Bɛ ni yɛ kaman Miɛŋlana, Savelugunaa, Karinaa, Gushɛnaa, Yɛlizolilana, bɛ nim maa ni Alizumma. To dolima ʒii ŋɔ puni na, tandali kam yuun kurigi a ni miri ka a chaŋ shɛli, zaŋmi a zaɣa ti zaa television ka ti wuhi a ŋɔ maa zaasa yɛtɔɣ shɛli din be di ni. Di be bilichinsi puni, daadam yi ti gindi bɔhiri ni o baŋ o kali ni o taɣada. Nir yi ti gindi bɔhiri o kali ni o taɣada yɛtɔɣa, di wuhiya ni o bɔri ni o baŋla o ni yi luɣ shɛli na. Tɔ daadam mi baŋ o ni yi luɣ shɛli na, ma o ni baŋ o ni kuni shɛli. Tɔ di zuɣu miri ka a zaŋ ʒii ŋɔ diɛm. Zaa TV bɔrimi ni a baŋ a ni yi luɣ shɛli na, ka baŋ a ni kuni shɛli. Banvulana, di di saɣi ni o ŋme gingaani amaa ni o na pɔra. Di zuɣu ka ti yihi ʒii ŋɔ ka boli li Gbɛwaa bihi ni o yaansi. A mi a ya naa maa? A mi o ni leeri tiŋkpan shɛŋa? To shɛli yi kuli kani, di tu ni a baŋ a ya naa ka baŋ o viɛnyɛla m-baŋ o ni leeri tiŋkpan shɛŋa. To m bɔhiri m maŋ ka bɔhira, A tani mini alizumma bɛ ni laɣindi yaa naa bihi ni o yaansi yiŋ sambana ni maa, a mi bɛ ni laɣindi niŋdi shɛli? Alizumma ni a tani maa din kuli ʒiɛla farila ka yaa naa ni kɔrigi nahim n-chaɣi bɛ niŋ bindirigu ka tiŋ maa zaa bɛn ni tooi paai li di zaa paai li di. To di mi ni nyɛ shɛm, yaa naa mi mini ban tooi niŋdi lala bɛ ni nyɛ kaman Miɛŋlana, Savelugunaa, Karinaa, Gushɛnaa, Yɛlizolilana, bɛ nim maa ni Alizumma. To dolima ʒii ŋɔ puni na, tandali kam yuun kurigi a ni miri ka a chaŋ shɛli, zaŋmi a zaɣa ti zaa television ka ti wuhi a. Niŋdi birichinnim maraaba ti saha ŋɔ Domi birichinnim nyɛla ban mali zaɣa zaŋ ti ʒii maa pam ka di saha yi kuli paai birichin kam nyɛla ŋun vuri miriti o television domi saha paaya ni ti wuhi birichinsi, saha paaya ni ti tibigi nam, saha paaya ni ti duhi Dagbaŋ. Saha ŋɔ kamani ti ni mi li shɛm ti zaŋla ʒii maa n-teeri birichinnima bɛn yina luɣ shɛli. Ti daadam mi ti baŋ o ni yina luɣ shɛli, di saha m-baŋ o kuni shɛli. Ya ti niya nyɛla Dagbaŋ na niŋ ni ŋmampirigu. Yaa naa bee ŋmampirigu lan bee bimbila naa ni yɛli sokam kparigu, ti mali niya ni ti gili bɛ yiŋ sambana ni n-nya Atan ni Alizumma bɛ ni jɛmdi nam shɛm. To a mi di shɛhira ni ti buɣisi ti tariga, ti bi niŋ paai ti ni na gili luɣ shɛŋa na bi paai pirigi li gba, to di zuɣu tuma na beni ni ti tum. Kuli chɛliya ka ti tabimi sɔŋ maa din yɛn chɛ ka ti zaa laɣim duhi Dagbaŋ. Ti yɛn paɣila Kpiɔŋlan Naawuni domi zuŋɔ dali la ka ti daa zaŋ a ka ti kuli daliŋ nayili sambani ni. Daa ti nyɛ Naa Yabi Daliŋ gbaŋlana o tuuli Alizumma o ni daa yina shɛm ni din kam daa niŋ Daliŋ nayili sampaani. Tɔ! Zuŋɔ ti Naawuni paɣibu maa nyaaŋa ti yɛn ŋmɛla nupuɣu Yaa nayili kamani ti ni pun niŋdi shɛm ka ŋmɛ nupuɣu ŋmanpirigu nayili n-ŋmɛ nupuɣu bimbila nayili bee ŋmantambo nayili ka kana ti labi niŋ birichinnim maraaba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ maa nyɛla din ʒi yɛn miligi biɛla ka chɛ ti ni yi pun ʒini shɛm. Ti ni daa kpuɣi napɔŋ chaŋ ni ti ti n yaai Naa Ba Piri Miɛŋlan gbaŋ ʒinibu. Ti mini luŋ be Naya Sankara yili ka ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ Dagbaŋ ka ti yɛn ka lumbihi ban kpaŋdi bɛ maŋa ni ban kukoli chani katiŋa ka niŋdi birichinnim nyaɣisim ti ku tooi yihi o nuu. Ŋuni n-nyɛ luŋ Akonsi Alhaji Abukari Balɔɣu Dapala. Ti nia daa nyɛla gbaŋ maa yi kuli ʒili tuuli alizumma bee atani maa ti mini o ni ʒini ka o bali n-nam ka ti nya. Tɔ! Tuuli ti ni daa buɣisi li bakɔi shɛli ni maa ka di daa bi tooi niŋ. Tɔ! Naawuni o na mi kɔni zuŋɔ dabisili ŋɔ luŋa kɔnsi be ti duu ŋɔ puuni. Ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla bɛ bi diri sakoro toli nyaaŋa. Di zuɣu luŋa kɔnsi ti yi niŋ a maraaba naai ti yɛn ti bɔri ni ti bali la Naa Gbewaa ka. Soli maa yooi ka ti naan yɛli kam ni kam din pahi, amaa ʒii ŋɔ ŋun daliri nyɛla ti pahi Dagbaŋ zaasa suɣilo ni dahindi shɛli Naawuni ni daa dahim ti ma. To amaa kamani ni pun yɛli shɛm, bɛ ni bi diri sakuro toli nyaaŋa maa zuɣu shee ti bali Naa Gbewaa ka naan kpe kam ni kam zaa sani. To di zuɣu birichinnima chɛla ka ti gbilisi tibili ka zaŋ ʒii maa zaŋ ti luŋ akɔnsi ka wum din beni. Yaba, ti wumda. Abarima yeey! Abarima yooyi! Wulimpuɣili namlana Abarima yooyi! Yɔɣu suɣu biɛli Abarima yooyi! Bimbila laa ni ŋmani tambu naa Jɔabia. Saligala ka yili baɣaya naa Jɔabia. Kaligala ni bia muni naa Jɔabia. Naa tɔɣila bataŋa naa Jɔabia. Tuntɔɣila buɣ yɛligu naa Jɔabia. A balima yoi na bi gbubi wuzuu. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? Bɛ zaa yɛbu na maa din je ŋmariga. O kuli kuli karikari mini zaman daliya wambuli wantam ni nyini ŋun so ŋuni n-zaŋ a bi so n-kali n-zaŋ zaŋmi ya ka ti ya paɣaba mini bɛ yaa yoli m-boligu. A da kuli dɔɣi niŋ sibaani ka lahi sibaani domi bɛ nya taba nti nya o tuhi n-lan yɛli din bala. Fuu ni binjara ni palariya bɛ ni daa ŋub a yab yɛla, bɛ zaŋla samma kɔɣili n-libir a ni bɛ ba dindali la. Asibaani maa nuu n-nyɛ laɣikulunku, laɣikɔbigu komani paaŋa ban bi su bɛ ni zabiri tab ka yɛn daa kana n-lan do lari ni. M ba sara kpahigu ku n-ʒɛm shɛriga, a kara kpahigu ku mali zara a shɛrigi n-daa mali saabunim ku n-suui ni ŋun niŋ tom. Ya ni wari bee a dari kpaŋ kpa tiŋ yɛbisa, ya ni jirigu m ma bia kabiri so n-ku yiɣisi nabila bini kɔbi kɔbiri dɔbu laafuli wa paai a mi mini ka a mali karimbaani ko sunsuuni taaŋa ŋun ŋɔŋdi so la ŋun yaɣinda. Ya ni bi zaŋ bɔhi niŋ la n-yi saa. A yab daa bɔrila maligu ka ma mali ti deei nam la ŋun tara. Ŋuni n-nyɛ kɔbiri suŋ ni laɣim nyuri ba kɔbiri suŋ siɣilana a bahi ma yooyi. Ka n daŋ kuli naa kariya n dɔɣiya n dɔɣi miɛŋ la n yili. O nyula dam ni n-nyɛ kokoliba, a yi bahi jɛba daŋ bɔɣili, o ku nyuui nam laɣim biɛli. Zilima nyɛla naa nini la n-tarigi yɛligu. Ka n daŋ kuli naa kariya n dɔɣi n dɔɣi sabuŋ na m miŋ nubila dubili bi nyuri dam. O ni ŋuna bi dam la yili baɣa baɣa yili nyɛntali o ba karima n dana ka o bɛ wula n-lan zani ŋun yili chɛɣu ŋuna. Ka dan kuri daa kara n-dɔɣi n-dɔɣi sabigu la napaɣili, n-dan napa ti n-dan daa, n-dan napa napuɣ ʒiri yuya, churila mini karimba ni karimbaani bini daa bala. Ka dan kuri daa kara n-dɔɣi n-dɔɣi sabigu la Abukali bimbura, waɣisama n-daa zaa duɣulan bia ŋun yoli. Ka mɔtiŋ ni saba naa ya saawuli ŋun bɔɣi Naawuni burufiri n-daa yoli. Yannim saba naa ya saawuli ŋun bɔɣi Naawuni burufiri n-daa yɛli, Jɛrigu baa ka ti wɔbigu kumdi suli, wɔbigu baɣa bo m-beni baɣa la ŋun suli ni. Ka n dan jɛŋgbarigi daa kari n-dɔɣi n-dɔɣi sunsuuni naa Yahaya. Taɣinima daa yɛli o paɣibiya, Ŋuni n-nyɛ kundawuni ni niŋ nabila ŋun saɣi ka n dan jɛŋgbarigi naa kariya n-dɔɣi n doo yab saɣila m bili ma n-yɛ ni turigu m-bayi ba bia tuzuɣu din viɛla a ti chiya a kaaya. Saɣila m bili ma n-dɔɣi gundaa m maŋ naa sɔbu jɛla ka di bi niŋ o bo. Ka n daŋ kuli daa kariya n-dɔɣi a n-dɔɣi sakula la n suɣuri zamba ni ti ni ŋme wula ka n dabigulana. Sapaɣa ni o mali shiri ka ŋuni n-nyɛ tabira n-dan Naawuni maligu ŋɔ ka pili di jɛri nam la asuri ni wɔbigu viɛlitala ti guri ka ŋun guri ti o saguli la ŋun nyɔŋ ni. Ka n daŋ kuli daa kariya n-dɔɣi a n-dɔɣi kpatu daa shɛtu dɔɣiri yuri bi nyari paɣira di kunkurili ku zo saha shɛtu ŋun nyɛli yi maŋ naa m-bina ka kaɣi shee mali jira di ku ŋmani nam laɣ piliŋ. Ka n daŋ kuli daa kariya n-dɔɣi o niŋla dɔɣi daa Yaakubu nyɛligili n-dɔɣi Yaakubu ŋun niŋ yini. Gbandi gba bɛ ban dɔɣi Yaakubu ŋun niŋ yini. Duuma ban dɔɣi Yaakubu ŋun niŋ yini. Yakuba dɔɣi din daa buru, nyɔvili pali din daa to pili, diri nyɛla din daa tɔri, o daa naan tila daa buru n-lan ŋmaligi tabila n-dari. A bi lahi su maŋmaŋ dagba bi yuri ʒiri lan gari yɛlimaŋli. Baɣila daa burigiri la saraa gbaŋ n-kpani saraa nam ni. Sapuɣ zaŋ kpa paɣiba yaaburu. Nyaɣimbaɣila zali gba paɣiba yaabu. A bi lahi su maŋmaŋ dagba bi yuri ʒiri lan gari yɛlimaŋli. A ko suni o jɛli ti buŋ lala Adama. Ka Naawuni ti sola ŋun n-nyɛ bundana, o ni ti yuri so ŋun be ŋuni n-nyɛ daɣibiɛɣu ŋun bia. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? Bɛ zaa yɛmi ni a bila naa biɛɣu, bɛ yɛn ni ti bari ma ni a do a tiŋgbani ni saalana. Kunkuna naɣilima ŋun dari kuɣu ka n dari sheelana, n daa bari ka di n daa faari lana, waɣili bɛ ŋun o tabi yɛla. Wula puɣili namlana, waɣili bɛ ŋun o tabi yɛla. Dɔɣimi ka di yɛla waɣili bɛ ŋun o tabi yɛla. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ, o gba yɛmi Yaakuba. Yaakuba n-daa da n-dali Aburu, ka dɔŋ na ma n-dani kɔbiɛli kuliga, baŋsim pa n-nyu bɔbili, mɔkali waa miri ka di dɛm mɔkpalli, mɔkpalli pa n-naabu n-tabili o balibu. Amaa lahizibu lahizibu n-daa niŋ ŋɔ. Naɣibila naɣibiɛɣu ni daa yɛn chaŋ baasali, baasali ka ʒee lana, o ni daa wum o yab yɛla ka o yi nachimba awɔi ni bɛ chɛ bɛ ka naɣibila dabba ka ʒee ni, bɛ chɛ paɣa ka ʒee ni. Naɣibila ŋub ka ʒee zaa wuluwuluwuluwulu ni ka guri ka ʒee lana. Ka baasali nyu kɔŋ lana ka o wum o yab yɛla n-yi nachimba awɔi ni bɛ chɛ bɛ ka naɣibiɛɣu dabba nyu kɔŋ ni, bɛ chɛ paɣa nyu kɔŋ ni. Naɣibila ŋub nyu kɔŋ zaa wuluwuluwulu ni ka guri nyu kɔŋ lana. Ka baasali kurili la ka o wum a yab yɛlli n-yi nachimba awɔi ni bɛ chɛ bɛ ka Naa Biɛɣu Damba kurugu ni, bɛ chɛ paɣa kurugu ni, Naa Bila a duya ka nyom buni sɔri a nuu, Naa Buri a nuu yɛn niya, ninsalinim kara yɛda ti lan niŋ ba. A buri ma n-zaŋ nam sama n-nyɛ nam laɣ tiŋa. N yɛn nab wari gbaai nam a n-dani kɔbiɛri kuruga baŋsim pa n-nyu bɔbili. Mɔkariba a miri ka di je mɔkpalli, mɔkpalli pa n-naagu n-tabili o balibu taɣibinim zuɣuya kundi n-daa gari. A n-dan naayini ŋun ka dim. Wa ti yɛn baŋ ni o mali dim, wa ka m-bali ya dali ni mu naa maŋmaŋ ni yɛli so lala ayuru ni kabila kpɛm zulum ka tabi so m-bi paɣibu ya. Ban daa be nama n-dam baasa ka o daa kana n-ti pakoya ka kuli dabba. Amaa di chaŋla wula ka yi nya chaŋ ka naa bi lahi dɔri ka n dan dɔɣiri ya? Naa bi lahi biya. A kɔnsi, ti wumya tiɣi, di kpalila ti ni nyabu ŋun ka yɛlima ni n-kumdi buɣili damda luɣili ti man kpɛmi n bia zuɣu paɣibu ya a kɔnsi. A kɔnsi bɔbu ni bɔbu bi jɛndi chaŋ zaŋ balima. Dagba bɛ yuri ʒiri gari bi ti yuri mi ku niŋdi laa ti dagba bɛ duɣila a daa buri gbasa laa bi ni salli jɛma bi ku ŋmani kpiɔŋ laa ŋɔ wuni. Dagba bɛ duɣila a daa buri gbasa laa bia yɛlimaŋa naa ya ka ŋɔ yɛlimaŋ darili ŋun ti gbubi ti saha yi ŋun gbubi yɛlimaŋli. Ka di puuni bɛ ni ka ŋmani bɛ din baɣisi daa bi lahi zo paɣaba yaa kɔsi. Laɣiʒibu n-daa bala. Naa bi lahi dɔrimi ka n dan dɔɣira. Naa bi lahi biya n dan biya. N dan mi man dɔɣi tuɣila yi yiri. Shɛɣiri kɔpɔsi laɣim kɔbiga ka bulugu yihi nuu dibu zuɣu. Zuɣu yi di biya bɛ ni tooi dimda o ku dim ŋun no. Ŋuni n-daa sɔri ka bɛ dɔɣi maa ni a yab zuɣu yi di daa bi chi so. Ka daa bi lahi yɛn dɔɣi a, n dɔɣi sabiti ŋɔ ni a daa chɔŋ ma yin chɛ daŋdi walibu maa n-ti bɛ nam la asuli. N dɔɣi taɣiri ŋɔ ni a saaka bɛn balli n-tabili mɔɣili di ku yiɣisi namli. Saaka ni o yɛli kpatu ni a dibu gaya nyin muɣisi ŋarima n-daa kpalim a mi ni a bi lahi bi ya n damiya ti ban bi mi. Ka n daa naan kari yɛn dɔɣi a, n daa ni dɔɣi sabu n daa bi kali jia, ka ŋmarigi o gooi sani paɣibu ya, gbaŋ zaŋ bo zuɣu ka bɛ ŋɔri wubiga, paɣifunyɛɣila n-nyɛ ŋmariga n-tam muni jiyɛla. Ban gba ni niŋ naa shɛli bɛ yaa ba paɣi sɔŋ bɛ bumbummiya, Sajata nim diɛmiya, Laaba ko nim diɛmiya, buɣim ŋun kpulim o ku deei talahi, a mini naa bi lahi bi yaa n-niŋ yi toma m-bi mi. Ka daa bi lahi yɛn dɔɣi n dɔɣi labisira afa shɛli wuturi bi zɔri Naawuni n-ku sooŋga n-tam gɔb kuli yɛla kpakpuli pii din pii kpakpuli m-buri mini shuu ŋun lu Naa bi lahi biya ka ŋun pii yuŋ ŋuna o sana m-bo bandi la ŋun shi a mini Naa bi lahi biya n-daŋ biya ka n dan naa kara n-dɔɣi a n dan ni dɔɣi niŋ la Naa bi lahi yaa buɣa yaari salima ŋma tuŋa nuhi biya a yi kɔŋ paɣa biya ŋun ba si chɛ birigu so jihi kpamdɔ puuni ni kula shɛhi bi tandali ŋmɛri tabi naŋgbankpeeni ka bɛ yɛn bi zaa chɛ bɛ kurugu ni bɛ ni daa paai kurugu ni ka kula shɛhi bi ni kurugu ka tandari kpaŋ kurugu asura n-dam biɛha birigu so jihi n-kpaŋ to yaa buɣa yaɣiri salima ma tuŋa nuhi biya ŋun bari yaɣira a mi ni a bi lahi biya n-daŋ biya. Ka daa bi lahi yɛn dɔɣi a, n dɔɣi nyaŋla a kalim m ba bi wusibani ya Dagbaaya suɣula ni n-deei ti ka suba bɛ gbubi danda Dagbamb yɛligu di ku yɛli yim di pa bi pipiya naɣila bi wai wai a mi nahi bi lahi biya n-niŋ di tɔba m bi mi Ka n dan daa kari n dɔɣi a, n dan ni dɔɣi suɣulana alaasari, n dan na kpa kunduŋ n-zaŋ kuri o nɛli, a mini ban di suɣulo ba pa daa ŋum la laati, n dan mi a bia ka ku ba nɛmdigu, ka ku ba nɛmdi suɣulana wɔɣili dɔyi n-wum ni o tabi yɛla. Amaa ka daa bi lahi yɛn dɔɣi a, n dɔɣi kutuɣili n-zinyibu, ku balila n-zinyibu, ku kula la n-kɔbiga, bɛ ku ŋmani dan laa ŋun zoli. A mi naɣ bi lahi biya n-niŋ biya, ka n dan naa kariya n-dɔɣi n-dɔɣi sandarigi la zilim, ka m buɣim pa kurigu ŋub sɔɣu, ka Dagbaŋ bi kana n-tarigi yɛligu. N dan na yili zilima la n-daa bala, a bali ma yuɣi, ka naa bi lahi dɔri ka n dan dɔɣiri a. Naa bi lahi biya tuɣilana alaasani. Kunkuna lan kɔbiga bi ku ŋmani nam lan zɔri. Alaasani daa po yɛn ti yum tab shɛli n-daa kari. Amaa naɣ bi lahi biya n-daŋ bia, ka n dan daa kari n-dɔɣi a. N dan ni dɔɣi zaŋ gbali la Dashɔu. N dan daa kpa ti n dan daa baa baa kpee buɣili baa baa neei buɣili. Ŋun yɛn chi bee ni o bi yɛn mi man yɛli ma m ba gara n-daŋ bia. Amaa naɣ bi lahi biya n-daŋ bia tɔba m bi mi, ka daa bi lahi yɛn dɔɣi a. N dɔɣi gundo paɣaba la n saraatu. Naa nyini gbansaba shɛri ni kɔbili, gbansabinli, naɣibiɛɣu bia, gbanpiɛlli, naɣibiɛɣu bia, ka bɛ ti ku yɛbisi gbɛli ansalifu bɛ mali ni tabili mɔɣili, di ku yiɣisi nabila ŋun walibu. Naa Bilaa bia n-dɔɣi gundo daa samata n-dan lo salli. Naa Bilaa n-dɔɣi gundugo paɣiba asalaatu, a-dan mi ma dɔɣi gundo naa samata kpɛma n-dan lo salli ka ban bɔɣi gari kɔbiga. A mi Naa Bilaa bia n-diŋ nini daa bala, ka Naa Bilaa yɛn dɔɣi a. N dɔ kalugu bukari lɔtɔɣa dapara o katachi o bariba asayi naɣa puliba mini o balibu bi tuna bi ku shina ka bi ti lari ku shina a taba yuli gba yin paɣa din la a bi lahi biya waɣala gariya ka n dan naa kari n dɔɣiya n dɔɣi gundona a sama tabila a buti ti ma ka n bi niŋ n bi niŋ zuɣu bi ku gbaai ma a mi naa bi lahi biya n niŋ din daa bala amaa ka naa bi lahi n dɔɣi n dɔɣi namaara asari Dan tɔla a biri nɔɣu na maara a sani. An dani nɔɣu na maara a sani. Maa mi nɔɣu na maara a sani. Na paɣaba ka tiri bɛ yaha bɛ yuri naa din niŋ. Bɛ je naa din niŋ. Zaagu taɣi kuliga ka chinchɛsi wali mi je. Naagu ta dikpuni din jɛra ka kpamba ʒini tabili ka bihi daa paɣi wuni. Godi bia, wuni zaligu, baamun bia, amaa ni chaŋ wula ka n yɛli baamun bia, o daa nyɛla a jiŋli paɣa bia, o ba yɛm ka m bala lala Mushetu yɛtɔɣ kurili zuɣu ka lahi piɛgi dandaɣu ka daa bi lahi di n-daa bala n-dɔɣi ka m bala Ayuba sani ti a kani ma n-daa nyɛ laɣiri n-zaɣisi nuu zaŋ di ka zaŋ zaŋ nua ti daa zoli zoli ni ka daabu bini yɛtɔɣi n-dɔɣi ka m mali shini shɛli ma n-daa dɔɣi m ba baamu m ba baamu maa ka bɛ gbaagi nti daa bi la daa biɛɣu ka o zaŋ o tuhi do puuni m-baŋ naa ni diri shɛli. N baŋ ni a ni yuri shɛli n dɛbdɛb zaŋ o niŋ pua nti yɛn dɔɣi dɔɣi naba alaasari. Alaasari n-dɔɣi ni a buri shɛtaŋ. Jɛrigu yɛn ni di niŋ nyin ni yɛn di yɛn niŋ ŋɔ, di yɛn ti niŋ ka nyin kpe ya ʒiri di o baŋa. Yɛlimaŋli lan niŋ o bini shɛm kurugu bali maa dima di ku ti wuhi nini shɛm la zipiligu m-bali maa dima di ku ti wuhi ni a yɛn baɣiya kuli a buru. Zaŋ la yɛn paɣaba kula buru kɔri ko ti paɣaba kula buru wabiri la ko ko daa biri nam la ŋun zoli a buru man zaŋ nam sama n ni nam la tiŋa yan ni wari gba ti zaŋ na a san jin kpɛma ni guba chuɣulu biligi ni Naawuni mi o yaara ŋun yɛrigi daa kpe daa ni zaɣ so yi ni kalibu n kana ka di bundaamba daa ya yi ka saguli kuli o ku naa ti kali bia bi yuli baŋ mu amaa lahaʒibu lahaʒibu n daa niŋ ŋɔ o daa nyɛla buɣuyɛligu paɣabia di chaŋla wula ka yɛn buɣuyɛli paɣabia n daa bala shɛba ni jiŋli paɣabia shɛba mi yɛn ni buɣuyɛligu paɣabia o ma yaba sunsuŋ na bo ni abukari din to ka bi zaŋ ti jɛrigu din jɛri yɛn daa bini M ba Jeremia, waɣiri maa zaŋ nam sama zaŋ ŋme nam laɣa tiŋa. N yɛn ni wari maa ti zaa ni a sanjimbila. Piɣu maa so yi paɣibiya, dia maa so yi paɣibiya, ʒirila noli masi mali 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 anduniya nima. Gbubi ya yɛlimaŋli zaɣ yini dini n-daa gari zambala n-dim kurugu ka o nyina kana n-kabisi n-do kurugu ni. Amaa lahaʒibu lahaʒibu n-daa niŋ ŋɔ. M ma ti daa daa sa jimbila o ni daa yɛn pili nam dibu, jiŋkuŋ yili ka o daa pili. Jiŋkuŋ maa ni ka o be ka nasa ti lu ka o gari kuli nasa. Nasa maa ni ka o be ka taŋpiŋ lu ka o gari kuli taŋpiŋ. Taŋpiŋ maa ni ka o be ka kuli sabi yili lu ka o gari kula kuli sabi yili. Diya nimmira daa kum ni woligu nyɛla ban ni kum ŋɔ dabuɣilan din daa bala. Ti zaa zuɣuri saha ni gba tiŋ dabuɣilan din daa bala. Kuli sabi yili maa ka o paana ka sankara ti lu ka o gari kuli sankara yili. Naa ti lee boli yuli lan kabi o taba. Suɣulo bi niŋ gbamda di ku kuŋ nam laɣim dooshee. M ba m-ma n-zaŋ nam sama n-ni nam laɣ tiŋa. N yɛli ni bɔri gbaai nam a ni dani ʒiri wari ti vuɣisi, ka yɛlimaŋli bɔri bimbirili shee. A buri yili na n-dan yili ŋun bi biri zamba, o ku chibiri nam laɣ ŋun beni. O gba ma n-zaŋ nam sama n-ni nam laɣ tiŋa. N yɛli ni bɔri gbaai man kaanu. Zabila paɣa bɛ man kaanu, ashitanima bɛ man kaanu, nyaɣinara Asan zuɣu man kaanu, kpatiŋla Azibili zuɣu man kaanu, saŋkunda Abukari zuɣu man kaanu, ŋun dɔɣila bia ka o niŋ gbaligu, ŋun kpamba man ka o sa nyɛ gbaza laasabu ka bia biɛɣu ni o sana n-yiɣisi. Ŋun mi dɔɣi bia ka o niŋ zoma, ŋun kpamba man ka o sa nyɛ gbaza laasabu ka bia biɛɣu ni o sana n-neegi. N yuli gba zali la Sabata bia man kaanu, ŋun ka di pali maa nim zuɣu ya man kaana. A dan dɔɣiri nyina zuɣu ya man kaana. N yuli gba zali la Sabata bia man kaanu, a buri yili na n-dan yili, a bi biri zamba, a mi ku tiri nam laa ŋun gbɛri o gba man n nam sama n-ni nam laa tiŋa. N yɛn ni bɔri gbaagi tindaana Yakubu. Ni ŋɔ paɣibiya n-kpe tuma din be Naawuni baɣibu m-beni din be puuni. Nyama, o daa nyɛla nam nuzar ni nam nudirigu, amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? O ma yɛla sabuɣilan mini niŋdibila nubili bi nyuri dam, o ni wula ni dam lahi yili, kpara lahi yili ka bɛ kɔhi dam. Nubili n-daa tiri, ŋuna n-yili ka n kɔhi dam. Nubili n-daa tiri, ŋuna puɣili nam naa, naa gba man zaŋ nam sama n-ŋme nam laa tiŋa. N yɛn nim zuɣu gbaai ni abu kani ŋɔ. Ŋuna puɣili nam lala baalim, tiŋgbani ni saa lala baalim, yɔɣu do suɣu beni baalim, niŋmila suɣulo n-zaŋ a di suɣulo mali nyɔri suli n-daa ka shɛli. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? Saŋkara ni daa lu a buri yili na n-dayi yili. Laɣisibu laɣisibu n-daa niŋ. Di daa niŋ dala ayi ka kpirikpiri zaŋ suɣilo n-zaŋ boli laɣibu kari. Nyɛndili maa zaŋ suɣilo n-zaŋ boli laɣibu kari. Ka pabo zaŋ suɣilo n-zaŋ boli laɣibu kari. Naa bɔrila ŋun maana, naa bi bɔri ŋun sarinda. Ban gali daa paɣibiya niŋmi suɣula zaŋ niŋ a puuni. Naawuni yɛli niŋ daa soli je suli a je ti kuma yaa puhi vari n-lan libda kabiriba. Amaa di chaŋla wula ka yɛli o nyɛla ban gali daa paɣibiya o ma ya bi daa guŋgolli ka kura yi gaa tabili zuɣi di pa bi nam yɛla n-yiɣisi naɣila bi suɣi yɛla n-yiɣisi o ya bi nyɛ nabi kurili ku zaɣisi nam naa guŋgolli o yɛn dɔɣi Laɣisibu laɣisibu n-daa niŋ m ma dɔya ŋum ni o tab yɛla, Nabi bɔbigu tiŋlana Abal ma yooyi gbubi ni zuku sa paɣibi ŋanda. Amaa di chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ? Naa dɔya ni yɛn pili nam dibu, naa ni niŋ ninsaringa n-yɛn pili nam dibu. Dakaɣigu yili ka o pili. Dakaɣigu yili maa kpunkpana ka yi yɛli ŋɔ. Kpunkpana yɛn ka o daa pili n-niŋdi loolo ka mali loolo ni o kpaligu ŋun shɛm la. N chɛ ti ni ni ka bala yaa dambaa yoi, nyuɣu la yaa wun dambaa yoi, kulibu la yaa zuɣusi dambaa yoi. Nyama ŋuni puɣili ni o nam lana. N chɛ ti ni yuuna yuun yɔ barigu. Yuun yɔ barigu yili maa ka o be ka saŋkara yili ni ka o gari kuna saŋkara yili nti daa bɔri o yuli n-lan kab taba. Daa bɔrila ŋun maana, daa bi bɔri ŋun saŋda. N yɛli o ma yab Naa Gungɔbili, Naa Gungɔbili maa yɛn dɔɣi n-dɔɣi o ma yaba ŋun kpe gaara m-bili maa ni o daa tom guli biɛɣu ka sapiɛ bɛ kum neei biɛɣu n-dɔɣi Danii Naa Silim. Dagbandoo paai o noli gundi gundi, di polo yaɣila so bia zuɣu, naɣiluŋ ni golila so paɣa, n-dɔɣi kuli n-dɔli Ambukari, din tuhi ka n-deei, din bi tuhi ka n-zaɣisi, n-dɔɣi Wulaa Yakubu, zipiligu niŋ shɛli, Waluɣula mini ka mali karimbaani, gbuɣindo zuɣu, a balima yɔyi kuli sa paɣa bia ŋanda. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? M ma mi ʒini ŋun o tabi yɛla, Wula puɣi la namda la bahilim, tiŋgbani na saha la la bahilim, lɔɣu ni suɣu biɛri bahilim, su zaa la la, a bali ma yuɣi gbuɣindi zuu. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ, Naa Duwa Abukari, Naa bɔrila ŋun maana, naa bi bɔri ŋun saŋda. O yaa la ni o yɛli Dagbamba, Naa bɔrila ŋun maana, naa bi bɔri ŋun saŋda, paɣ daa bala. Na paai duɣiri bia. Amaa di chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ? Yɛnnim ŋɔ gba kul sabila, n-yɛn ŋmana mara na, nimmira la kumdi woligu, nyari ban ni kum ŋɔ dabuɣila m-bia zuŋɔ, m mam din do bia zuŋɔ. Chaŋ na di n-ti birichinnim lahibali ban be samban polo ka gbubi ti ʒii ŋɔ. Birichinnim pilima satara tibina ka m bɔri ni m puhi ba pam ni birichinsi shɛli bɛ ni niŋ maa domi n nya satara bushɛm din wuhiri ni ti tim mobile money namba. Birichinnim doya maa ka ka di yu ni a mini ba di miri taba ka bɛ tim bɛ binyɛra ni n-di n-ti bɛ zuŋ yaaŋa. To amaa din niŋ katiŋ maa ni mobile money maa yi beni bɛ ni tooi labi biɛla biɛla n-niŋ na domi di ni kukoli maa bi simsi coins. So ŋun tima la satarina ni kukoli ŋɔ ŋun bi simsi coins. To di zuɣu ti puhiya pam. Idrisu Abdallah n yɛri ŋɔ ti technicians maa n tiɛhi bi pun niŋ lala. Idrisu Abdallah send 5 Ghana cedis tina ka Mohammed Abdullahi send 10 Ghana cedis tina, Mohammed Mohammed 2 Ghana cedis, Osman Deen o send 20 Ghana cedis, Toibu Inusa o send 5 Ghana cedis, Ojei Osman o send 11 Ghana cedis, Yakubu Alidu a send 3 Ghana cedis, Napari Yakubu send 2 Ghana cedis ka uh, Ibrahim Ishaku ka o sani 11 Ghana cedis. Tɔ di zuɣu ti puhiya pam ka yɛri birichinnima birichinsi maa puuni zaɣ yini m-bala. Luŋ ku tooi n yɛri bo piipii ŋ-ŋɔ ka a bi tooi binshɛli bala ka a zaŋ din ku be a binsurigu ni zaasa zaŋ ti o. O na wɔrigila vuɣu maa bahi maa domi ti yɛla ya Na bi piri miɛŋ lan gbaŋ ʒinibu ni, ka ti min o puha daa yooi taba, ka ti gbaai ya ti ni chɛ ka o kana duu ŋɔ ni ti bali nam, ka m-pahi Dagbaŋnim suɣilo ni Naawuni ni daa dahim ti dahindi shɛli maa. Di nyaaŋa ŋun kam tu ni luŋ maa teeg o yɛla ʒii ŋɔ ni, ka saha maa naan paai, ti ni lahi teei na shɛba gba zaa yɛla m-pahi pɔi ka saha maa naan yi paai. Alhaji Abukar Balɔɣu Dapali luŋ Akonsi m-be duu ŋɔ ni maa. N yaba zaŋ tuɣi. Tɔ. Tɔ. Yaakuba yili na bi bɔbigu zuu dɔni m-bali kuli sabi zuu ŋanda. Ni chaŋla wula ka n yɛli o yaba Yaakubu nyɛligili n-dɔɣi Yaakubu ŋun ni yini. Zuu yili ya dɔɣi zuu, ka zuu dɔɣi zuu, ka zuu dɔɣi zuu, lala zuu ata, Yaakuba zuu aburu, di niŋ yim, aburu zuu masimaŋ, di niŋ buyi, maŋmaŋ zuu a, diŋ tooi yili lim dabari zanda shɛba paɣibiya, gurigurila zuɣu ka bɛ niŋ birabira daa ka yɔɣu ni. Abba, nyini. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? Zuŋɔ kuli sabila a dɔni dɔ bee zuŋɔ Naawuni ni mali tiŋ kani a dɔni di pala Naawuni so ni kani n-di kuli sabila a tiŋ lana bee ti laayi m ba dini bia di damdi waɣinli gariya. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm? Kuɣusi paɣibu yaa dɔni m-bani yɛlinama paɣibu yaa dɔni m-bani Bumbɔŋ paɣibu yaa dɔni m-bari o, amaa di chaŋ wula ka n yɛli bumbɔŋ paɣibu ya? O yaba Yaakuba, Yaakuba n-niŋ o ma yaba kali ni a yuli fa ŋun daa nya din viɛla, di sabi mili o yɛla, paɣ puulan ni mali pua, ka gbaai paɣ dɔɣita tɔbu ŋubi. O gbaai dari ŋun nyɛ gbaai bia din tula, o ya pun da gbunni taba, pɔrigu ŋun paɣili yuli fa maa zuu, tuŋlana n-dani, n-dɔɣi gbuligila n-na pari. Ka dɔɣi gbuligila n nabila bini yɛn dɔɣi n-dɔɣi damankuŋ la n-lilo saa chimboli saa, saa ni bu saɣilana, ka bɛ dɔɣi damankuŋ la n-naai tɔɣima, nyini ŋun maandi dɔɣim, ŋun gari ŋun saɣindi dɔɣim, naai tɔɣim maa n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi m ma li tɔɣu, m ma li tɔɣu maa ka bɛ gbaai yina ti tindaana Azanjimla ka o zaŋ o zaŋ ti o duu puuni. M baŋ ni a ni diri shɛli. N baŋ ni a ni yuri shɛli n jɛm jɛm zaŋ o nam pua n ti yɛn nɔhi dɔɣi la ti kuli sabina zuɣu wɔɣili gariya. Wulimpuɣili namda la wɔɣili gariya. Ni chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ? Wɔbanim zooya pam. Wɔban niŋ duɣu yiri saŋgbaraŋgbandili laŋkɔbigu yaaŋa, amaa tani mi yaa tɔri ban di paɣaba yi ŋun je biɛbu na. O yaba ni a kuli ku laŋkɔbigu ko ŋmani paaŋa, ban bi subiri n-zabiri tab ka yɛn daa wum n-lan do lan ni saabunim kuhi suŋnim ŋun tom. Ni a kuli ku n-do a kaligu zuɣu maa ni, waɣa ku kooni n-da barizanda. A mi ni a kuli ku biya n-do o yab ka ni alaasari, amaa tani mi yaa man ku lan labi nyaaŋa tɔri ban di paɣaba yi ŋun je biɛbu na. Duɣu yili waɣa ni dɔyi ŋum ni o tabi yɛla saŋgbaraŋgbandili. Amaa di taɣila wula ka yɛli o yɛm kanna alaasari, o yɛm kanna alaasari ni moodali, o daa yɛm bi ŋmini ban kandi m-boli lu naa bakuri ka boli kubu naa bila ni bi kabila ka bi chaŋ ti saata ban zabigu ni kari nyaŋ ni. Bakuri la doo ŋun wula bi ʒe n-gbaai doo ŋun wula. Bɛ kula doo ŋɔ ŋuna bi ʒe n-gbaai doo ŋɔ ŋun tɔri bandi paɣibiya. Tɔri bandi paɣibiya man kula labi nyaaŋa tɔri bandi paɣibiya ŋun nya biɛbigu ŋun daa niŋ lala bila ŋɔ ni wubisi galila dɔɣiri bia n-daa bala. A bali ma yo yi kuli sabi ŋan daa zuŋɔ wɔɣili do n-do bia zuŋɔ. Amaa di chaŋla wula ka n nya ti ŋɔ ni a banim zooya pam ka o yaannim zoogi. O yaba Yaakuba, Yaakuba yi n-dɔɣi n-dɔg o yaba niŋla m ma Simaŋ. So miri ka o baŋ so puuni yɛla, bɛ ti kom yɛn nyuugi niŋ ŋɔ suɣilo ŋ-ŋɔ pala a yuli. Naawuni yuli laɣimi kɔbiga ka so n-daa sabi li, ŋariŋ n-daa sabi li. O yaanima zooya pam. Yaakuba yi n-dɔɣi n-dɔg o yaba zaŋgbuni lala Aduna, Naawara Aduna, Bambila Aduna, Suɣuribɔba Aduna. Aduna n-daa kanna nti tuhi dabiɛm soli Aduna zuu, yuŋ zuu. Aduna yi n-dɔɣi n-dɔɣi Nantɔn Naayifa, Machɛle Turi. Nyama lahizibu lahizibu din daa niŋ ŋɔ. Ka Yaakuba kali n-dɔɣi a n-dɔɣi o yab sabuɣu Lahabu kali Shɛɣiba, Naawuni ni yuri so, ma ŋun ka gbirima naa dɔɣi ka ŋmampuɣila n-dɔɣi ka yan naa dɔɣi ka bimbila na. Naawuni daa lahi yuri paɣa yuri bia ashee wuuni. Kundun kurili n-lu kpaɣa, ka kundun bia zalibu waa. Bɛ mini kpɛm nyɛ ŋmibi ka bɛ zaŋ ŋubi. Kpɛm daa nyɛla di kɔbiŋ din daŋ baa yoi, o ti nyuɣu lala ŋun daŋ baa yoi. Kuribu laa suɣisilim baa yo n-di binchima ka o puuni daa mali. Ka Yaakuba kali n-dɔɣi a n-dɔɣi yɛri saa kuri di ku ti yini. Jɛngbɛri bi kumda saa kuri, nanumba bi kumda saa kuri. Dagbamba mini Kulikuli tiŋ daa wɔɣi pam. Dagbamba n-daa chaŋ Kulikuli tiŋa nti da Kulikuli chiba kɔbu n-na pii na. Di bee tuɣi Yaakuba yili na n-da yiri. Yaakuba yili na n-da di pili lebi wuliɣu n-na tabili Dagbamba. N-doo bɛ ni yi saaka Zambuɣila buɣili ŋmɛ paɣiba yi saaka Fɔŋ paɣiba yi saaka Ka Yaakuba kali n-dɔɣi a. N gba kul kuŋ lan Yaakubu ban be ni nya ban kani n-daa kɔŋ, ka Yaakuba kali n-dɔɣi a, n gba kul kuŋ lan bili ma, ka m bumbuɣili ku kuŋ la. Amaa lahizibu n-daa niŋ m ma niŋ lala bila Naawuni ni mali tiŋ ka naa doli zuŋɔ zuŋɔ m ma m-paɣig o ba dooshee. A buri yili na n-dan yili Dagbamba daa nyu o mi n-tab bɛ too, a chɛ ba nyini gba nyu paai dindirigi li. M mam ni yɛn pili nam dibu, boli n yuni ka o daa zaŋ pili bɔŋ maa ni ka o be n-niŋdi luɣuluɣu ka ban dɔɣi ni o kpaligi la shɛri la. N chɛ ti ni kuli sabina n-niŋ ŋmambala na, amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ zuɣu a buri Naawuni ni mali tiŋ ka a dɔni a buri liba siɣilana. Kuɣusi paɣibiya dɔni m-bari yɛlinima paɣibiya dɔni m-bari bumbɔŋ paɣibiya dɔni m-bari dama kuɣula lula yili paɣibi dɔni m-bari ka tiŋ maagi. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ, o ma bari m-bi daa yi kuɣu zuya, bɛ ŋmaala ninsalinima ni chɛhi zuɣu silimiingi deegi o ʒɛmana hali n-ŋmahi n-kpe duu puuni kuɣusi paɣibi n-daa bala. Wula puɣili ŋɔ nam lala naa banim zooya pam. Naa ban niŋ naan tɔn naa la sani. A yi bali matiŋ sani a ti bi yaa bin mala. A mi yi siɣi matiŋ sani a ti bi yaa bin sɔm ni soli ni ŋgoli di pala lɔŋ ŋun yuli. Naa ban daa bala. Naa banim zooya pam. Naa ban niŋ diɛla maŋmaŋ mali yɛn kuli bi yaa chɛ bala birizamba. Adam naɣibilibila chɛ bala birizamba. Ti ni daa yi ku jaɣa ka buri yɔɣu, tɔ ti ni daa yiriga o firindi o gandi. Amaa di chaŋla wula ka n nya ti ni daa yi ku jaɣa ka buri yɔɣu, ti ni daa yiriga o firindi o gandi. Diɛla maŋmaŋ. Ka o dɔɣi diri labilai, bɛ boli ma tiŋ ŋmara, ti saha la ka ŋma. Dira min mi o daa yɛla zaŋ gba la Aduna yili paɣa bia n-daa bala. Nyɔvili baŋ ni zamba, zamba kɔbu niŋ na di ku gbaagi Aduna, naa ŋɔla Aduna ba m-bala Aduna. Ŋun yɛn daa dɔɣi diri labilai, O daa niŋla yɛlikɔnɔ paɣibiya. O ma yaba savuŋ la kɔɣa naa Bukari duu yi pili viɛla yɔɣiri n-daa gari. Bukari n-dɔɣi n-dɔɣi tiŋkɔɣa naa Sabari. Sabari n-dɔɣi n-dɔɣi Kumbunda kɔɣa naa Yamusa. Naawuni ti tula daŋ tooni ka zaŋ bala n-kani Jɔmɔŋ ni. Ka bɛ dɔɣi Jɛlan Bukari ŋɔ. A je ba ka bɛ ka a yɛn niŋ ma duŋ shɛli paɣibiya. Di chaŋla wula ka yi nyɛ duŋ shɛli paɣibi n-daa bala? Nyibirigu laa maŋ m-be ba maa ti ba paɣibiya, daŋ laa n-di ŋ-ŋme ba maa ti ba paɣibiya. Ma yaa ma ka yɛn ka dundɔŋ n-daa pa n-taŋ kula ka dundɔŋ ni. Ma yaa ka a paai ka o n-galim ŋɔ ni ti zaa yila di ti yili na. So yi ku yili ku n-zali waya, o yaa ŋun zaa wuli wɔwuriba n-daa kani. Naa banim zooya pam. Naa ban daa niŋ Naa Tɔni Naa Sule. Tintaŋ zaɣ so zomiya, ka zomia kana n-kuli n-du o gama zuɣu o yabisili chichire. Zinyɛrigu naɣ ŋɔ gariya zuɣu bi zaa paai taba. O bi yɛm naɣ ni sa n-darigi laɣ suli, nyɛlimiya pia dabihi ku yɛlimiya dabuɣilana. Ka saɣila n-zaya ka o ŋmani kpari dabuɣilana. Sulemaana daa kala ti pindi m-pindi o taba, ka lee mali wɔrisi m-pindi o taba. N-kpe nyɛma dɔɣidɔɣi ku karima tiŋ ni zinyɛrigu salimbiya gbɛli ku ŋme. Paɣiba ata n-daa ŋme naŋgbankpeeni ni bɛ ni dɔɣi tiŋ zuɣu yaŋsa ni bɛ ni dɔɣi Sulemaana bila. Ka sariya ni o bia, zinyɛrigu ni o bia, mini ŋun kpana ni o bia. Yi daa tɛriya mi bɛ na bia chirichiri. Naa banim zooya pam. Naa ban niŋ toli laambu kari. Zabila kpaan daa lala. Ŋun bi baŋ yɛli o ni zaŋ duŋ dabuɣilana nachimba noli yi ŋan ti ku yɛli ŋun mɔɣini so bɔbu ni zaŋ ti ti o ka o ti paai saŋgani n dabuɣilana a bali ma yɔyi ŋun yuɣiri wɔbigu. O yaannim zooya pam, o ya bi toli ni a doo so ŋun bi yibiri kum baŋ tom kpeenjɛligu zaŋ yɛn daŋ bini ŋma ti suŋ yɛn daŋ doo ni ni a yili bia zuɣulana asibaani chɛ ka kɔbiga di yɛn tab zuɣuli sugu ka yuri maa kara m-maai tooi kirikiri m mali m mali kɔbiga a ku mali ninvuɣ ŋun yili ni bɛ bi tɔɣi lahi bu ka nua niŋ bi suɣulo zali nua puuni suɣulo mali nyɔri suli Naawuni yɛli niŋ daa soli je suli man daa yi vaai so nua chaŋ daa do ayili o chani ka gbubi kpara ayi ka baɣa suɣu ni tobu ka niŋla ka a chani ka gbubi kpara ayi ŋun yɛn ti pa chani ka di nyɛ shɛli m bo ni paai daa do ayili n ti zaŋ kpa yiŋga ŋ-ŋme taɣu sara ayili ka zaŋ kpa yiŋga ŋ-ŋme taɣu wunyuri a bali ma yuɣi wunyuri wobigu Naa banim zooya pam. Naa ban niŋ vɔri asaaka. Daa tɔni Naa Sulemani zuu n-daa bala. O zaŋ o ba daa zaŋ o nyɔvili n-niŋ taɣi dunia. Nyama, o siɣila na n-tɔni Naa Yisa. Mali ya nyɔ bee mali ya ŋɔ paɣa bee Dagbaŋ bi bɔrimi zuu Yisa. A yi bali ma tiŋ sani a ti bi yaa bi m-bala. O gba yɛm na n-tɔni ni a suli o ba m-bala. Tintaŋ zaa ti zo bia, ka zo mia kana n-kuli n-doli. Di pala o ba daa tɔni ni a su ni ŋun zaŋ o nyɔvili n-niŋ ŋme taaburi naandani. O daa nyɛla ŋun yuuri paɣiba yi tɔbu la n-kpɛm paɣiba ya zabiri ka yɛm paɣiba yi n-daa bala. Di chaŋla wula ka yi nyɛli shɛm ŋɔ? Naa banim zooya pam. Naa ban niŋ piɣila m ba pira gurigurila sal pala Naawuni tuli ŋun tuma sal yini nyɛ Naawuni ti Naawuni kudu diɣi tooi yili ni sirim yiŋga ka kpaai yili la ti yɛn dibu n tam ŋun yɛla o gba mi mali niŋ yɛli nama paɣabiya yɛli nama paɣabiya niŋ mi suɣulu n niŋ a puuni zuɣu abila ya ni o yɛ Dagbamba n yaɣila la naa ya ti zom sirim yiŋga duniya Ŋuni puɣili ŋɔ nam lala, a bali ma yɔɔ yi kuli sabi zuu. Kuɣusi paɣibiya, Naawuni ni mali ti kani a dɔni, Naawuni yuli na andunia n-daa bi yu o. Amaa naa banim zooya pam. Naa ban niŋ tim pili la, jɛŋgbɛro ka daa ku kaapu dabuɣilana. Dagu dabba sɔɣi chani dabuɣilana. Dagu dabba sɔɣi bili dabuɣilana. Yaakuba yili paɣibi, Yaakuba yili doobia, o yɛbi gurigurilo, sampala daa guri tuli ŋun tuma sali yili nyini naagu ti naan ku tooi be. Gurigura daa yaa noli ni yaai ni ŋmana ŋmana diribu, o diriba bi kuli daa mi kpi, o niŋ wula ka o kpi, o ŋmaala wɔbigu suli n-niŋ dam ni ka dam kpe nyu ti paai chirigi taba ni a yina dɔɣiri bi. Gurigura nɔa zuɣulan maŋmaŋ viɛnyɛliŋga yi sɔŋ ka viɛnyɛliŋga kpuɣi a puti ti ma ka m bi niŋ m bi niŋ zuɣu bɛ ku gbaai ma. Ŋun nɔa baŋbimlan maŋmaŋ ŋɔ ka o niŋla ka o kali paɣibiya. O ma nama n-dali jiri lɔli ni kɔbiɛri kuliga ban siɣi binnyuri bɔbili. O mi niŋ saha narigila zibili ka bɔŋ pakurugu ŋɔ sɔɣu ka Dagbamba kara n-tarigi yɛligu ni o niŋmi suɣuligu n-zaŋ niŋ o puuni suɣulo mali nyɔri suli n-ka binshɛɣu. Naɣibanim zooya pam. Naa bɛ niŋ yɛli zɔlanim mɔro waɣili ʒini ŋum ni o tabi yɛla kuɣusi paɣibihi danta ŋmɛrili paɣibiya. Zulan ni kpaai buɣi nuu ni zuŋɔ. Naɣilɔɣu kpaai buɣi nuu ni zuŋɔ. Muligu kpaai buɣi nuu ni zuŋɔ. Kindiŋ yɛlim, muligi yɛlim, yɛlim nasɔrili kɔŋ o yɛbi ni a saɣiri tɔ paɣibi damdi yiligu. Nasaɣiri maa daa yɛli ni di yaayi ni ŋun bi bɔri ko n-kɔbi yɛligu, ŋun bɔrila laɣim yɛligu. Laɣim yɛligu ni mali tiŋa pukpariba n-daɣilana ŋun tooi kɔri kuli Naa doli ŋun kaɣili nasaɣili maa yi n-dɔɣi n-dɔg o ba yaba ti bu Naa Nimo. Naa Nimo daa bi paai Yɛlizoli o zuɣu asibaani Anatola pia n-garisala talla din ni baŋ na lan nyini n-dɔɣi Yɛlizoli lan nya kuruga din pa shɛli bi niŋ shɛli din nyɛ shɛli ku niŋ shɛli. Malala. Ah. Kpukpaɣu ni nyɛ shɛli na kuruga niŋla dina. Aba. Chɛ kuɣa ni nyɛ shɛli na kuruga niŋla dina. M mam nyɛla a kuɣusi paɣa bia m-bala. M mam nyɛla a danta ŋmɛrili paɣa bia m-bala. Ni chaŋ wula ka n nyɛ ni danta ŋmɛrili paɣa bia n-daa bala? O ma yɛmi ni a gariba. Ŋuma ŋuma yɛligu ni karisana. Paɣa ŋun bi dɔɣira, o yɛn zoola n-niŋ li. Nakpaa zaa ku m-bi nari li. Ŋun shiri di doli bɛ binyɛra ni a gariba biya. Sabirigu zuɣu maami bilimbil kondo so n-nyɛ bia kpiri wari ka buɣinda kuwa ŋmɛkpinda puhi dabuɣilana n-kana muɣiri yiɣibu yiɣibu ni a gariba biya. Sabirigu ni a zibilim zɔri ni a ko maa puuni daŋbili mali ʒira di ku di shihu laɣim biya ni a gariba biya. Sabirigu lana alashi yɛlim fa n-tam biya nɔdibili ni niŋ saɣa yuŋ kɔbigu doli buri ka wuntaŋ yini kali deei nasara ni a gariba biya. Ti jɔla a dawuri a bolima ni nti deei n-nyɛ ku yɛni n-je yɔkpaamba ŋun chɛri bɛ waa ŋɔbu. Guŋguŋ ŋmɛra chɛ kɔi, yili yiinda chɛ kɔi, chɛ kɔi chɛ kɔi saba kuli ku baŋ laɣini ni a gariba biya n-di wuhi yaba. M ba diribi ya a bali ma yɔɔ yi zulan ni ŋmarigu. Zuŋɔ zulan ni kpaai muɣi nuu ni zuŋɔ ŋun daa niŋ la daa bila ka chɛ n-kana zaŋ boli ni o ba. M mam na yi wum ni o tabi yɛla. Naa banim zooya pam. Naa ban niŋdi m maŋ naa. Nam zabili ba ŋɔ kuli nam ni nabuɣila mini daa bala. Linlinima deela puu ka chɛri faa koli bɔbili dabuɣila la. Zuɣu maa maa muriya. Wai, zuŋɔ din ban kpaai muɣi nuu ni zuŋɔ. Nam zabili kpaai muɣi nuu ni zuŋɔ. Ŋun dɔɣi niŋ lala bilaa ŋɔ ni saari baatiya dini m-baɣi mɔɣuni ni o niŋmi suɣilo n-zaŋ niŋ o puuni. Naa biɛli safi kpɛma ni naa biɛli safi bila bɛ mali li n-tabili mɔɣili di ku yaɣisi walibu. M ma niŋla a jiŋli paɣibiya. A dapali kom paɣiri bɔbili paɣibiya n-daa bala. Maŋgari be kom paɣiri bɔbili paɣibiya n-daa bala. Ni chaŋla wula ka n nyari shɛm ŋɔ zuɣu din ban kpaai buɣi nuu zuɣu niŋ zabili duu bia n-daa bala. M ma banim zooya pam. N yɛn niŋ wari bee gundɔri asamata niŋla a bila ba m-bala. O ba niŋ ni a buri shɛtaŋ ni a na ti paɣibiya kuli a buru. Zagbaŋ na yi paɣibiya kuli a buru. Kuli kɔchɛbigu paɣibi kuli a buru. Jɛrigu yɛli din niŋ di pala din naa niŋ ni diri yɛli din naa niŋ tambali kootu dala ni ti daa nyo taba. M mam niŋla din baŋ paɣibiya, m mam do yi wum ni o tabi yɛla, ka o dɔɣi niŋ lala buru ka kana n-zaŋ boli ni o ba. M ba niŋla gundo kushi o na, zuŋɔ kushi o kpaai buɣi nuu ni zuŋɔ, ŋun dɔɣi niŋ lala buru ka kana zaŋ boli ni o ba. A bali ma yɔɔ yi kuli sabi zuɣu. Wula puɣili ni o nam lala, a da niri ku nɛm n-lan ko o yaba. Yaakuba yi duobiya waɣili gariya. Wula puɣili namlala waɣili gariya. Ni chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ. Yaakuba yi nabi libu zuɣu n-daa bala. Ka o ti paɣibiya ŋun ʒi daa kula nyu o. Ŋun mi daa kula nyu o. A da suɣila mali nyɔri suli n-ka shɛli. Ni chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ. N-wai kuli sabaa bila zuŋɔ daa ŋɔ zaŋ yɔɣisima miiga alaasari alaasari liba siɣilana. Ni zuɣula malila bahi zuɣu ŋun ka biɛli. A dapakpaŋ mali biɛli ni zuɣu ŋun ka biɛli. Zupali mali biɛli ni zuɣu ŋun zuɣuya zuɣuya zuɣu a de zuɣula mali bahi zuɣu ŋun ka biɛli. Laɣiʒibu n niŋ kuli saba alaasari o gba yɛla nam nuzaa ka niŋ nam nudirigu o yɛbi naa ziblim ban damda ban damdi daa diya nam n boli nam zaa yuli naa yɛ ti gutuli pini ni ŋmaa niya n bo ti kubi naa shee gutuli yi diya pini n zaŋ shina ka baangi bia yina n ŋme m-molo ka di gari chidi n-gari yɛlim, ka ban damdi naa kari n-dɔɣiya n-dɔɣi sabirigu zuɣu la man dani zukurgu ni barigi sali sabita kɔbu nyɔri buɣili tindaani ni mari karimbaani n gba daa nyɔra n dunia karo ninsalinim pala Naawuni ban ni Naawuni yoli ka ban damdi naa kari n-dɔɣiya n-dɔɣi namla maa mi yi zaa nyɛla asibiya na kɔri ŋun ku do ŋun namla ŋun zoligu. Buɣila paɣibiya waɣinli shee ŋun mi o tabi yɛla kuli sabi ŋan daa lahi sani. O ya bi zibili m-ba namda, o ma ya bi zibili m-ba namda buɣila kalo. Bɛ ti ku chɛ ba kali paɣibi ka ba kali muɣi ya ba ban namdi bia n-daa bala. Ka ban namdi naa kali n-dɔɣi ya. N-dɔɣi la salana maaru ban gariti yima kumdi woligu. Ka bɛn jɛndi zaa kara wa zibili yili ya dalana zaŋ dira ti ku niŋ ŋun saawara. Ban namdi ya dɔɣiya n-dɔɣi saa kpilila m bili maa, bɛ daa zuɣu bari m-pinda ka jɛrigu niŋ yɛm n-zuɣuri o zuɣuri. Ban namdi ya dɔɣiya n-dɔɣi gili wuyili laa duna, paɣa zaa suhu mani ku n-yɛl o shira, o daa pun bɔri o mi faŋ paɣibiya. Bɛ kɔhila ŋun bie dam ŋmarigu bee ŋun bie dam baɣa yɔri di jɛri suli. Ban namdi ya dɔɣiya n-dɔɣi gili wuyili laa budali la, dapaɣa daa mani dapara ku ti kuli a pi. Ban namdi nɔŋɔ ya paɣa gundo paɣaba daa shibi bindori ba kuli nyori batindali batindali nyɛ zuɣuya suluŋ ka shɛli karaa bira yila batindali la sanjɛ bira yila batindali la batindali nyɛ zuɣuya suluŋ ka shɛli ban ya dɔɣa n dɔɣa batiŋ n dɔɣa batiŋ naa bilahi n ba diri biya di damdi yo kuli sara la sa di mo suɣula zaŋ niŋ a puuni a je suɣula mali nyɔri yi suli n daa ka shɛli a ba daa bi biri zamba a pali ŋun yɛn ti chaŋ dabila ŋun biɛri ka laa ʒibu daa lan niŋ m ma ŋmɛri a buɣula paɣa bia n daa bala Ziblim bɛn damdi yili paɣibiya waɣinli ʒini o ba ʒiishee. Buɣila paɣibiya waɣinli ʒini o ba ʒiishee. N yɛli o yɛm ziblim ban damdi bia n-daa bala ka ban damdi naa kani n-dɔɣi n-duɣ o ya paɣa ŋun dɔ paɣibu lan siraatu. Alihali ŋɔ bini pali pilisim daliri la nuu bini. Ban damdi siɣila la ʒini ban damdi paɣa bia n-daa bala. A yaba zibili m ban namda bɛ ti ku chɛ ba kali paɣa bee ka ba kpalim a yaba ban namda paɣa bee n-daa bala. Wuli puɣili namda la a bali ma yuui. Zuŋɔ kuli sab kpalim m mam nuuni zuŋɔ zuɣu la malila bahi zuŋɔ ŋun ka biɛli. A daa salima siɣila la luŋbu tiba ŋɔ maa ba yɛtɔɣa, a buri yɛli la n-dan yili bɛ duɣimi waa daa daa di gbi n-gari. A buri yɛli la n-dan yili mabia ni zabila taba zunɔ mini ka bɛ gari n-lan zaŋ taali. Amaa di chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ? Buɣila paɣibiya niŋmi suɣulo zaŋ niŋ a puuni ni a banim zooya pam. Ni a ba niŋ yɛlinama naa. Naa ban niŋ naa ban niŋ ka naa bila ŋɔ ŋun na ʒiya ŋɔ a bila liba siɣilana zulandi paɣabiya naa lɔɣa paɣabiya o ba tinzaana ŋmariga nungu dɔɣi pita dali ban yili yuli gbunni bɛ ku kɔŋ saɣa paɣabi ŋmariga alizini naa ŋɔ gariya ka n ka po yili paɣabi n daa nyu o ba. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ, ŋun ʒi ba ku tooi ku ba, nir ŋun baŋ ŋun daa ku ba, ŋun baŋ a ba yili buɣili ŋun daa ku a, ŋun baŋ a ma yili buɣili ŋun daa ku a, ŋun baŋ mɔri o nyɛli, ŋman moona yi polo, ŋman mɔra di jɛri nam la a suli. Zuɣu yɛli nama kpaai muɣi nuuni zuŋɔ, bumbɔŋ kpaai muɣi nuuni zuŋɔ, ŋuni n-dɔɣi niŋla daa bila ka zaŋ niŋla daa bila n-zaŋ zili kuli sabi yili ka ʒiri yɛli nama yili la. Yɛlli maa buri niŋmi suɣulo zaŋ niŋ a puuni suɣulo mali nyɔri suli n daa ka shɛli Naawuni yɛn niŋda ni sori je suli amaa nini kuli niŋ n-lan kɔŋ yaba wuli puɣili namda la na gariya kuli samla Naawuni ni yihi mɔri ni wuli puɣili nuu namla la a daa salima siɣila la lubu tiba wuma ba yɛtɔɣa. Bɛ dɔɣi nir ni o mabia, bɛ tin dɔɣi nir ni o suhu ni yura. O mabia nyɛla yuɣu naa bilaa ŋɔ. Ti daa daa Yaakubu zuu na bibɔbigu zuu, kpatiŋ lan maŋmaŋ zuu. Amaa di chaŋla wula ka yi ti o yabina maa n-dani jililɔri ni kɔbiɛri kuliga ban siɣi bɛ pali nyu bɔbili. M mam nyɛla a buɣiyɛligu paɣibiya. Buɣiyɛligu paɣibiya niŋmi suɣulo zaŋ niŋ a puuni. Nyini m-bɔri a yuli ka di be pa suɣulo mali nyɔri sulim ka binshɛɣu. A mi ti daa a mi miɣila daa bilai yini n-daa diri yi yɔɣu tɔlandi. Bɛ ni di nam ka chɛ n-gu zali ni biɛŋ nim salandi. Sabula abulai a paɣiri abulai ni zuɣu buta. To. Taɣi ti baŋ. Wuli puɣili nam lala. To. Wuli luɣili nam lala. N so yi bɔra ka yɛri bundaai. To. O siɣi o yab ni abula ni abɛŋu. N siɣila ni aburi shɛtaŋ. To. N siɣi na n ŋmariga. To. Ni go biɛɣu pita dali. Ban yili yi yuli gbunni. Bɛ ku kɔŋ zaa paɣibiya. Ŋmarigi daa yaa ni o yɛli Dagbamba ni bia yi ku zani kukɔri zuɣu baa ni nyuli domshi din kpaai baɣi. Wuli puɣili ni o nam lala a bari ma yɔyi. Nabia pam zuɣu shini m-bari. Yɔɣu ni suɣu biɛri zuɣu shini m-bari. Tiŋgbani ni saha la shini m-bari. Wuli puɣili ni o nam lana nabi nima zuɣu a bari ma yɔɣu yi dagara aburu. Aburu yili ni andan yili yi ma bili yi ku zabiri taba zunubu ni ka bi garigi n-lan zaŋ taali. Lala n-nyɛli, buɣu bɔri din ni gba. Dagara a nyɛla aburu nima siɣilana ka a dɔɣi bia bia maa yuli alaasani alaasani nima siɣilana di chaŋla wula ka nyɛla alaasani nima o siɣila tuɣilana alaasani n siɣi niŋlana alaasani n siɣi nama alaasani ti pariga zaa ku ti akuru ka ti chɛ ti wali mi je Naawuni chɛ saadi n jɛra ka so chɛ ni Naawuni chɛ dikpuni ni n jɛra ka ka bi ʒi n tabili ka bihi daa paɣi wuni amaa naa banim gasiya pam naa ban niŋ yajisi na a gbaŋ ni daa pali buɣu ni so kpali lɛbigi daa buɣula paɣa bia n daa bala Mɔɣachira paɣibiya waɣa ni ʒe yi wum ni o tabi yɛla. Naa bɛn ni kɔri naa maŋmaŋ daa yaa niŋ dini n-lan zaŋ taali. Naa bɛn ni di mɔni naa maŋmaŋ bi tum taali kum baŋ dima, a yɛli daa dari ka a dim gari kɔŋ Dagbaŋ zuɣu yɛla n-ka baŋbu. Naa bɛn bi zooya pam. Man ku tooi yɛli ni a nya bimbiɛɣu, bimbiɛɣu ya be ya ni o be maŋ o sunsuuni. Wula puɣili ni o nam lana ya yɛla Dagbaŋ lunsi ka bi baŋ na kuli sabila zuɣu waɣili ʒe yi ŋum ni o tabi yɛla zibilim ban nam ni yili paɣabiya lunso ŋun yu ŋun yɛn ni zibilim dobili yaaŋa zibilim dobili paɣabiya alaasali ba siɣila maa niŋbu suɣili o zaŋ niŋ a puuni A ba nim na zooya pam. M mini ti naa daa zanjimbila. Wai, nasara n-daa tɔɣi ma. Zuŋɔ bɛ zaa paai taba. Kpakpam na pili ya dirila paɣibu ya. M ba diriba ya waɣili gari ya. O gba bɛn daa ni ti daa naa zanjimbila. Kuli ŋmɛri jɛriya din laɣim nyuri ba, ka o dɔɣi niŋ lala buru n-dɔɣi nabiɛŋ suɣuri, ka dɔɣi nasara naa tɔɣima, n-dɔɣi yidana alaasani, n-dɔɣi alaasan sunsɔŋ, ka dɔɣi nabiɛŋlan Yaakubu, n-dɔɣi nabiɛŋlan palipala. M ba diribiya! Wula puɣili ŋɔ nam lana? Nasara naa tɔɣima, o daa niŋla yɛlidirili paɣibiya. O yaba yɛli zɔla yira tɔma pa kpaŋ bia dɔla la ni Naawuni yɛli biɛli di kuli di pa ni o yab yɛli zɔla yira tɔma na ŋun kali ka mali gbala awɔi na kpachee ni o bini taɣinimu ni o bini yɛli zɔli ni o bini ŋaani ni o bini ariboo ni o bini gbuŋgbaliga ni o bini n dihi a ti di yira n chim yili shɛli ti bi Naawuni na guli kɔhi ku ko ŋun laara din pa shɛli bi niŋ shɛli din nyɛ shɛli ku niŋ shɛli Yi daa n-tɔŋ nuu n-nyɛ bia lan dali ma ni bundaa kuli di ku mali wobigu di pa piɛla naɣila piɛla. Yi daa tɔɣi n-dɔɣi a n-dɔɣi zaŋla a shiro ti chaɣili chɛla kurigu kpaa wari kɔbu bin miri ka mali karimbaani ka dɔɣi gbɛ tɔbu ni a napari ni bindin bɔrigi. Di pa labisara a yili la zuɣu bɛ zaa paai taba. N yi daa suhuri niŋbu suɣula zaŋ niŋ a puuni. Yi ba daa bi biri zamba, yi paɣiba yɛn ti tiri namla ŋun gbɛri. Dagala ye, dagala ye zuwa buru. Wula puɣili ŋɔ namlana mam daa yaa nuya Dagbamba yaɣiri la daa yaa ti zom silimiingi dunia. O ba duɣu yiri, o gba niŋla buɣila paɣaba ya. Ni chaŋ wula ka yi nyari shɛm ŋɔ, o ba niŋ gu kpɛna yiri bila, ni gu kpɛna yiri kpɛma. Man ku baŋ niri ka niri lan baŋ ma saŋgbara m-baŋdi li. N yɛli o yab kanna alaasari sani n-daa paagi o yab kanna alaasari ŋun yɛli o paɣa tuun kom zaŋ zali sani ka sani yɛn niŋ n je dina. Ŋun yɛli o paɣa ka tuun ko suli n-zali tana sani niŋ n je dina. Ka o ti bɔhi sani ka ba ka a bɔri ŋun yɛli ma m bi bɔri shɛli ŋɔ a paɣa ŋɔ ka m bɔri zuŋ ŋun ya kɔbiri na zaŋ bi danta ka o duɣi a mi zaŋ mi kɔhi ti yɛla kam niŋ daa di kuli ku niŋ man zɔbiya dali la. Di ku niŋ. Kai! Yaakuba yɛli ba, Yi daa niŋmi suɣilo n-niŋ ya puuni. A buri yɛn da bi bɔbigu siɣila la waɣinli gari ya. Wulimpuɣili namlana mam ʒiya wum ni o tabi yɛla. Zuŋɔ yɛli nama kpalim o nuu zuŋɔ o gba man yaba ni a zaŋli kuŋkɔba yɛligu ni di woligi dɔɣim laŋ yɛligu ni mali tiŋa pukpariba m-biɛɣilana ŋun tooi kɔra o ku naai dunia ŋun kaɣili na zaŋla paɣibiya a balima yɔi zuɣu a buru. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? Nabia Alhassani Abani zooya pam. A ban niŋ kpatiŋ la daa bila ŋɔ niŋla Yakubu zuu n-daa bala. Yi burigu ba m ba daa bɔri paɣa bee gadabisi, daŋla n muya ba daa bɔri paɣa bee gadabisi. N daa naagi n chɛri zoriba ka bɛ zoori tɔbu paɣ nabila ŋun na. M ba dini bia di damdi yili niŋla Alhassan zuu doli m balim ka tiŋ ŋmaagi. Nyaɣila Yaakubu zuɣu doli m-balim ka tiŋ ŋmaagi. Nyaɣila Ziblim zuɣu ŋun ʒiri sola ŋun gamda, a buri yili nandan yili ŋun ʒiri sola ŋun gamdi, ŋun gamdi zuɣu doli m-balim ka tiŋ ŋmaagi. Alhassan liba siɣila la jiji m-balim ka tiŋ ŋmaagi. Zuŋɔ a gba ba kpɛlila duɣu yili saŋgbana n-gbandili. Saŋgbana gbandi niŋbu suɣulo zaŋ niŋ a puuni buɣila paɣibiya. Bo tɛɣu n-na puhi birichinnim saha ŋɔ ka ti nya ti ni lahi yɛn tuɣi ʒii maa shɛm. To di zuɣu di yi zani ka di nyɛla pumpɔŋɔ ka nyunyoli yooi tuui ti ʒii ŋɔ. Alhaji Abukar Balɔɣu Dapali luŋa kɔnsi m-be ti duu ŋɔ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Ti mi mini o tɔɣisigu n-daa nyɛ li kadama o ni kpɛna duu ŋɔ puni nti jɛm nam ka ti pahi Dagbaŋ nim suɣilo ni dahindi shɛli Naawuni ni daa dahim ti maa din nyɛ o ni daa deei Naa Bapiri Miɛŋlan Alhaji Abilai. Birichinnim niŋdi Dagoniya sambani ni di pa shɛli ka na kuli bɔri ni bɛ labi bela bɛ tɔɣa maa di na fɔhiya pam di na lahi labi ti fɔhi pam amaa birichinnim kpaŋ bɛ maŋ pam ka m bɔri ni ti nya ti ni tooi m puhi bɛ shɛba ka naan di lahi ti tooni yaha n-nyɛ ʒii maa ni yɛn chaŋ shɛm. Dasana Saibu a sɛni 5 Ghana cedis ka Adam Mustapha sɛni 5 Ghana cedis, Lukman Mandeya o sɛni 10 Ghana cedis, Ibn Yusuf Mohammed sɛni 10 Ghana cedis, Fuseni Idrisu sɛni 20 Ghana cedis, Ismail Nasiba Darfu o sɛni 5 Ghana cedis, Fuseni Mohammed sɛni 5 Ghana cedis, ka Mohammed Mubarak Raja o sɛni 5 Ghana cedis, Umar Ahmed o sɛni 10 Ghana cedis, ka Ibrahim Issahaku sɛni 20 Ghana cedis, Mahammadu Shirazu o sɛni 5 Ghana cedis, ka Aminu Fuseni sɛni 20 Ghana cedis, Mohammed Abdurauf Mohammed Abdurrahman n mi o ninvuɣ timsili n-nyɛ o n-leei jɛmnim m-boli o yuli dama o bi yɛli ma ni m boli lala o sani 100 Ghana cedis Mohammed Abdurrahman ti paɣiya ka tom ti ti suhupiɛlli lahibali pahi di zuɣu ti paɣiya a ni ŋme nupuɣu ti ti. Dagomba Barakasi Dagomba Barakasi Enterprise 50 Ghana cedis ka o sɛni ti ti nyɛ satari Alhaji Nuhu Jɛrigu o dirila nam ka a di n sabili shɛm maa di o chɛ ka bia sɛni ti bi nyɛ yuli maa kpɛŋɔ amaa satari maa din kana Sarifu Wumbe o nyɛla ŋun sɛni 10 Ghana cedis Aminu Yakubu sɛni 20 Ghana cedis Sana Rauf o sɛni 10 Ghana cedis ka Sarifu Wumbe n pun di bolo 20 Ghana cedis ka o sɛni ka pa 10 Ghana cedis to amaa Fishɛŋ kpali Fishɛŋ kpali n ba ni ayili n ma ni ayili Fishɛŋ kpali bɛ n ma ni ayili Chɔɣu Saaka yaangi n bala o sɛni 20 Ghana cedis ni di zaŋ ti ka luŋ mi sɛni 40 Ghana cedis ka di niŋ 60 Ghana cedis n tiɛha ban zaŋli zaŋ n kana bi di bɔri ni bi kpɛna duu ŋɔ nti a bɛ din nyɛ laɣa pala ba ni ku bɔri ni bi ŋɔhirimi tabirila ka di to di zuɣu Fishɛŋ kpali n ma naa yili Chɔɣu-Naa Saaka yaaŋa 20 cedis mini 40 cedis n bala o ni jɛhinfo din nyɛla 20 cedis di puuni ka luŋ din nyɛ 40 cedis dini zuŋɔ n di liɣiri pam chaɣ n na daŋ yihi n 20 cedis maa ka zaŋ luŋ 40 cedis maa laɣ pala n nyɛ di zuɣu ka bi di bɔri ni bi kpɛna ti dee n ti tabili maa domi di gba zaa pahila ni nyɛmbo maa ni ti ma bia Salifu Wumbe ti pun puha Hafiz Sule Hafiz Sule nyɛla ŋun sani 5 Ghana cedis ka Issahaku Alhassan sani 3 Ghana cedis. Fuseni Baba o sani 5 Ghana cedis. Musa Abdulrazak o sani 5 Ghana cedis. Yusuf Fuseni sani 11 Ghana cedis ka Amin Yakubu sani 20 Ghana cedis. Lala n-nyɛli ka Buzua Buzua Isufu o sani 2 Ghana cedis ka Warhana Yahaya Warhana Yahaya sani 5 Ghana cedis, Mutaka Bala o sani 10 Ghana cedis ka Lukman Fuseni sani 2 Ghana cedis. Sana Rauf Sana Rauf ti di pun m boli a yuli luɣ shɛli ŋɔ Sana Rauf ti paɣiya o sanila 10 Ghana cedis ka Mahamadu Idrisu Mahamadu mi gba sani 5 Ghana cedis. M bo ti pumpɔŋɔ kuriga awoi yaɣa mini ti pinyin laasabu m-bala. Ti ni labi luŋa kɔnsi sani nti nya n di piɛmpiɛla na shɛba nim na a di a balin nam, amaa a bɔbi gbaai di zaa ni di sabi shɛba. Di zuɣu chaɣ n-kul lahi labisi ʒii maa ti a, ka yɛri birichinnim ni din ni kul niŋ ka a di yɛn mir o ka tabiliri liɣiri maa shɛm pa taali n-nyɛ li. A yi tooi ka o ti lan yɛli du a yab zuɣu bee a ba zuɣu, pa taali n-nyɛ ni a lan labi n-tina. Yɛli zoli ni ŋɔ chɛli ka di kpɛna o ni kuli yɛli zoli maa yi nya ka n ŋoola gbaŋ. Di zuɣu chɛli ka chɛli ka di kpɛna viɛnyɛla. Tɔ! Luŋa kɔnsi tuɣima. M ba tiribiya ti dabili yiriŋ yiriŋ. Tɔ! N yɛli ni n lala bila o ba nim zooya pam. O ba niŋ kumbu naa yiri. Paɣa do so gbuni ku zaa tom da bi wula ŋmini daa bala. Ka ba ti paasa ŋun bili gbuna o ku bilimli gu pa na yin da sara to gubri n yɛli o dili. Amaa di chaŋ wula ka yi nyari shɛm ŋɔ kum na? Kum naa yino o niŋla bawuna paɣibu ya, libigi tɔɣinim libigi sambani a bi lahi bi zo paɣibu ya a kɔti dagba bi yuri ʒirila n-garigi maŋli a kɔti nua nyari ti buɣim lala adama ka Naawuni ti sɔna ŋuni n-nyɛ bundana o ni ti yuri so ŋun mi ŋuni n-nyɛ dabiɛɣulan biɛɣu lumla a dasa n-yiri paɣibu yini daa bala. Kum naa yiri niŋla suɣulo niŋ a puuni. Naawuni yi niŋda ni soli je suli. O mi yɛmi kum la alu, alu dapala ban kaɣisali, bi pa n-gurigi, alu dapala ban me suɣa, ban me yiya, alu dapala ban kɔŋ suɣulo, bi ku paai namdi, alu yɛn dɔɣi n-gba kum naa shiro. Kparilaasi m-bia, nabia ŋun ŋmɛli o kuli o nimo, suligu tɔya ka a paai n-sambani ŋun yoli la. Bɛn bɛm yi di niŋla suɣulo niŋ a puuni bawuna paɣiba n-daa bala. Wɔɣirili do yiŋ ka wumda. Naa banim zooya pam. Amaa di chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ? Naa ban niŋ ku chaŋla naa daa sani. Waɣila doli ŋun ni o chɛla maa so chɛchɛ m-ba ŋuna paɣaba yi tɔbila n-kpe m bia. Ŋun ba maa yɛli o ni zaŋdi ŋun dabuɣili la nachimba noli yiŋa di ku yɛli ŋun mɔŋ ni so m-bo bini zaŋ zali ti o ka o ti paai saŋgani n dabuɣili la chɛla maa so chɛchɛ m-ba ŋuna niŋla suɣilo niŋ a puuni Naawuni yi niŋda ni soli je suli. A daa salinima siɣila a balima yooyi. Nahabanim zooya pam gutɔna abila zuu. Yima yɛli o kum balima simbela luɣ yini m-ma ti ya n-diŋdiya. Abila zuu a gba niŋmi suɣilo niŋ a puuni. O yabina maa n-dani jililɔndi. A dan lo sabu naa yaa ku ŋun be kpaŋ, ŋun be kpaŋ ti yɛm ti naa ti chɛ ba ti n-daa bi naagi. Zuɣuyiri yaaŋa, a balima yooyi yi niŋmi suɣilo n-dan niŋ ya puuni. Naa banim zooya pam. Naa ban niŋ tuɣulana n-dani. Naa ba m-bala, niŋlaa ba m-bala. Zuu yili bia kɔbiɛri kuliga, baŋsim pa nyu bɔbili, mɔkali waa miri ka di dim mɔkpalli, mɔkpalli pa n-naagu n-tabili o balibu. A je taɣibinim zooya kundi n-daa gari. Naa doya zuɣubia, a gba niŋmi suɣilo niŋ a puuni. Naawuni yɛn niŋda ni sori je suli. M ba diri bia di damdi yiriŋ yiriŋ. Ti niŋ shɛli la daŋ ti bi ŋmari daŋ. Lala n-nyɛli. Naa ban ni ŋmani tambu bi baɣili ku nyɛ luɣ dabuɣilaŋ din daa bala. Bini kuri lo nyɛ bini kurim dabuɣilaŋ din daa bala. Wai! Naa ban ni naa banim zooya pam. Naa mabia n-daa bala. Bɛ dɔɣi nir ni o yura. Bɛ din dɔɣi nir ni o suhu ni yura. Ŋun mini n-daa chani doli taba. Nyɛmboligu lan Yaakubu, o mi yɛn dɔɣi dani, nakpaan dani, o dɔɣi ba di ya firila pa. Wuli kɔbu dini gungbaŋ, chimri karimani, karimbaani, o yaba, bimbila ni abilai, ti ŋmari kum buɣilɛbila n-zaŋ ŋma tiŋa o naŋgban chuɣili, ka o zaŋ wumi abilai bia waɣila gariya, a gba niŋmi suɣilo n-zaŋ niŋ a puuni. Naa banim zooya pam, naa banim mi bila ni asalifu. Baŋgumaŋ paɣibiya, man zobiya paɣibiya. Nyama, dɔɣu yi pɔri ka yuri taba, di garila dɔɣu zuɣuya zaŋ pa tontoni. Naa banim zuɣuya pam, naa ban niŋ nama barika taɣiti dabari zaanda. Wula puɣili ni o nam lana, gurigurila zuɣu bindana ti dali di naɣili o biɛɣu ni. Sikpamlana Asimaani yili doobiya waɣila gariya zuŋɔ bɛ zaa paai taba. O mi ya maa bari kurili ŋma yi monda o ku kpi kum ka sapara di ku ku wɔbila dɔɣi kpanjɔɣu ku gurigi zunu. Di chaŋla wula ka n yɛri shɛm ŋɔ o daa yɛla a ba tiŋ paɣibiya di chaŋ wula ka ti yɛli ba tiŋ paɣibiya n-daa bala o yɛbi ni a zanjina ʒɛman shɛli n-daa be ni niri daa yi zom Bɛ yɛn zaŋ o mi niŋ duu ka wɔligu ti ku o. Zaŋ jina n-deei nam n-yɛn ni niri lan zom ni bɛ bobi jaashee n-zaŋ ti o ka o yi sambani na n-no taati taati ka bɔri yɛn damdi taayiri bɛ ŋun nyɛ Dagbaŋ. Zaŋ jina n-daa deei nam niri daa yi ŋma kɔŋa bɛ yɛn zaŋ o mi niŋ duu ka wɔligu ti ku o. Zaŋ jina n-deei nam n-yɛn ni niri lan ŋma kɔŋa ni bɛ bobi namda n-zaŋ ti o ka o yi sambani na n-no taati taati ka puri yɛn damdi taayiri bia ŋun nyɛ Dagbaŋ. Zaŋ jina yɛn dɔɣi n-duɣi o yab zuɣu jiŋli Zunzuŋ n-deei soli ka di o daŋ chɛligu nyɛ o karili ni ku nyaŋ nam la ŋmaaŋa ka dɔɣi na n-tɔri Naa Musa daŋgbarigu n-nyu dam n-darigi kundi ka bɛ je kurigi biɛm zuɣu bɛ ni kana ku m-biri taba na bɛ kana pa di yuun taba bɛ ku gbaai taba Naa Musa bia n-dɔɣi baŋbu zuɣu Naa Tɔɣima ŋun ka ba tiɣi pua ka Naawuni pun kaɣisiri zaŋ dariti pii yili ka dɔɣi na n-tɔri Naa Bilima sakuya paai ŋun paai Naa bia ti yurigu bi nya kuɣili n-ti nya kuɣili napɔti naɣima naɣima na biɛɣu yi soli ban suhula Naawuni gari kɔbiga na biɛɣu di kura n-dɔɣi Naa Tɔɣila m ma Simaŋ yɛn kɔɣi wumsi a kubiti ni ka kala nyɛ salo ni sila la sila la sila la bini yɛ dɔɣi a n-dɔɣi Naa Tɔni Naa Baawa Baawa n-dɔɣi Adisa ka bɛ gbaai Adisa n-ti bimbila ni Adaamani ka o tirisi li buu ni buuni o kɔra m-be buu ŋɔ di pa nakpani zuɣu tani ŋuna tani na ŋun na mi dɔɣi gbuɣima ayi. Lahaʒibu lahaʒibu. Ŋun daa mi a toma ŋ-ŋmaligi dɔɣi ni barika. Zuŋɔ a barika zuu. Zuŋɔ o mi niŋla lahabila ban daa doli taba. Yi zaa niŋmi suɣilo n-zaŋ niŋ ya puuni. Ŋuni puɣili ni o nam lana, a bali ma yooyi na bi bɔbigu zuɣu. N yɛn niŋ zaŋ gbaai bɛ yom naa zuɣu. Di chaŋ wula ka yili bɛ yom naa zuɣu n-daa bala. O gba yaba daa zaŋ jina taai yili bɛ yɛm bimbarigu zaŋ jina yɛn dɔɣi n-duɣi o yaba. Naan tɔn Naa Musa daŋgbarigu n-nyu dam n-tarigi kundi, ka bɛ yɛli dakpirigu biɛhigu zuɣu, Bɛ ni kana ku n-vali taba, na bɛ kana pa ni yuuni taba, bɛ ku gbaai taba. Naa Musa bia, bɛn bom zuɣu Naa Tɔŋma, ŋun ka ba tiɣi pua, ka Naawuni pun kaɣisiri zaŋ dari ti zaɣ bɛ kaariya ni chaŋ ŋun dabuɣilan bia n-daa bala. Dawam Naa zuɣu niŋla suɣilo niŋ a puuni. Tɔ! Jaabir o kuli nyɛ n-kpala. Hey! Di chaŋla wula ka yi nya shɛm ŋɔ? Tɔ! Zuɣu Abraha Naawuni ni mali tiŋ ka a dɔni Bɛtɛl la ayi, wanda yɛgan kaaba chi yɛgan kuumi. Laɣisibu laɣisibu n-daa niŋ ŋɔ. Niŋla daa bi lahi ni tuui tuun shɛli. Sato ŋun daa bahi naa bila naa daɣira ŋun yɛn bahi suwaabu libigi tɔɣinim libigi zamba daa bi lahi bi zo paɣaba yaa kuɣusi na maa kuɣusi o yaba ti buŋla Adama o yaba zuɣulan suli o yaba sambaligu chɛ ti nyini ka garigu gubi chɛ bɛ amaa so lahi bini ka di kpe yɔɣu bia n-daa bala. Man ku tooi yɛli ni a nya bimbiɛɣu, bimbiɛɣu yaa be ya ni, o be mɔɣu sunsuuni. Kuɣila la sani a ti zuui n-nya o, ka so daa ʒe nab zuɣu, a yɛla yi kul mali a kpiɔŋ ŋun daa kani, o dɔɣim niŋ la daa bi lahi. M mali teevuya siɣibu siɣiri kpimbu zuŋɔ. M mali paɣaba daa kuli sabi o ni daa paai kuli sabi yili kuli sabi gbariti bɛ daa yiɣisila zuɣusaa ni bɛ nya niŋ la daa bi lahi dagara ye dagara ye gbuɣindi zuɣu dagara ye kuɣusi paɣaba yaa Naawuni niŋ o diri di saɣaya n daa kpalim. Amaa di chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ? A buri yɛli la n dan yili, yi mabia ni yi kuli zani taba nyin zuni o miri ka a garigi n-lan zaŋ taali. Naa ban daa niŋ yɛli zolana n-dani a di sa dapala ka n tooi mooya ka m maŋa ti jɛri nam naa suli ni nyini ŋun chɔɣim ŋun diri bi chɔɣima n dan pa nira ka o di zab zuɣu n tabili yɛli zoli bɛ ti yɛn baŋ ni a dan ni nira ka o di di muŋ n zaŋ tabili yɛli zoli. O zuɣu daa nyɛla yɛli zɔla la niro zin yɛligu ba kpaŋ biya bi yɛli ma jɔa jɔa ku kani ma tiŋ ni zin yɛligu ŋun pa ni yɛligu naa di deei naa di zaɣisi. M ba diri biya di damdi yiriŋ yiriŋ Dagbaŋ ni maa niŋmi ya suɣulo niŋ a puuni naa wuli yɛli na ni soli je suli. N yɛli ni a ba nim zooya pam yaa ni a ba niŋ duŋkurugu na bɛ tum taali kum baŋdiba a yɛli daadali ka a dam gari kɔbiga Dagbaŋ yuɣu yɛla n ka baŋbu. A bali ma yooyi. A bi piri saɣindari maa n-ŋɔ wumda. Wai teebu ka a teei ŋɔ. Yaakuba yili gbuɣinli ba duɣubiya waɣinli dɔyi ŋun o tabi yɛla tɔbila n-kpɛm paɣibihi m-bala. Ŋun bi baŋ yɛli wuhi ni zaŋ duɣu dabula paɣibiya nachimba noli yɛli ŋa ti ku yɛli ŋun ŋɔŋ ni o gba yɛli tɔli la a duɣu so. A ti duɣu so jɛli o maŋa nti ku kpaamba o daa bi nya kura n-kani jɛli o maŋa nti nyɔɣirinsi. Doo zaŋ yili paɣibiya niŋ la suɣulo niŋ a puuni. Naa ba nim zooya pam. Di chaŋla wula ka yi nyɛli shɛm ŋɔ? Laɣishibu laɣishibu n-daa niŋ. O ba tindaana Zanjimbila o ni daa diri yuɣutɔla ni o mini n yaba ŋun chani Naa Bilai ti shiɣu. Naa Siɣili yaaŋa, Baŋgumaŋ yaaŋa, Zuuya Musa yaaŋa, Zilima Deeduŋ ka nyina kana n-daŋ fabilibu dagara ye dagara ye. Zuŋɔ bi zaa paai taba Naawuni yɛli niŋdi a soli je suli. O daa yɛn bi ŋme boli ni n bo naan tɔn naa a sani ni ka di ŋmɛla bini m bo saŋ kpaŋ lan yi saa yɛligu zabiri ti saba a mi ni din na yɛn wali din na yɛn wali tiŋlana bi zaa paai taba zuŋɔ. Bɛ dɔɣila niriba o mabia bɛ ti dɔɣi niriba o suɣu ni yura. Yɛnnim ŋmɛ bini boli dabiɛŋ chaabari, saŋgbaraŋ gbandiri, wa ba wukpɛna a yili kpɛma, wa ba wukpɛna a yili bila, ninsalinim baŋda bɛ ku baŋ nini. O bolila yuli ka di je pam n-kpe jama kam bɔri maŋa n-lan zaŋ taali. Yɛnnim ŋun bi bɔri ni a baɣa wa, buɣuyɛligu paɣa bee baa wa, sambaŋ paɣa bee baa wa, n ʒila ŋ-ŋɔ ka bi dɔɣi a, ka a ti yiɣisira bɔri ni a gari ma Dagbaŋ zamba, zamba ŋɔ bi kuri chɛ ti baŋ kuliga yaa yili la. Yi birigila a baŋ bɛ ma maa ti ma, ka a chɛri a saa ŋmani ma maa ti ma. Daa ni a diri buya ma maa ti jubiɛɣu la n duui n daa bala. Yɛnnim ŋan bi bɔri yɛlilama na, sa wuti n-ku ba nya dabuɣilan bia. Yɛnnim ŋan bi bɔri kali ni Adam binshɛɣu kam pampam lana. Di chaŋ wula ka n yɛli binshɛɣu kam pampam lana, Yakuba dɔɣi din daa buru, ka chɛ n-dɔɣi namaandani, n-dɔɣi kɔrila m ma Simaŋ. A ti yili nim dabari zaŋ da soli din jɛri di pali niŋ so chɛndiba masiba n-dɔɣi ka lahi bu kali zaŋ gbali a duna ti o ni o nini ku nya di kpaya bini a bia ni o nini ku nya n-wɔyi ku nya duna nini nini m-piri maŋ mi kpeeni na bo ti daa yina chɛ m-buɣili malibu ka daa yɛn bi chɛli ba ŋun pala zinzambiya o mi pa zuɣu ŋɔ bi tɔ ni a baɣa bo m-beni mata kali la nini o di nyam a mi ni a bi kali bila n-dɔɣi suɣila n Yaakubu shɛm ma yɛn suɣila a doo kom o ba n-nyɛ kurugu sama tabiya n-dun n-neera. Ni a bi ka doo daa nyɛla saŋla m maŋ kpɛma, o daa bi paai ni a bi kali gbaŋ ka zuɣusibili ʒini saraa gbaŋ n-kpa saraa nam ni. Ni a bi kali bila saŋla m maŋ kpɛm saŋla m maŋ bila ko duɣu din viɛla din laɣim nyuri ba. Ka daa bi kali kali n-dɔɣi a, n-dɔɣi kali Adam. Amaa suɣimi Naawuni ka a dindani ne, di suɣi Naawuni ka a dindani kpi, a dindani kpi ŋɔ ka a yɛn gɔrisiri gba ti a nyin gaŋ ka ti nyiri tagba fara nyin gaŋ daa bala. Yɛnnim ŋan bi biri gbugbala maŋmaŋ, ŋun kali a sabdi sɔtim sɔtim ni nun yoli dabugla, gungula siɣila daa sim chɛmi ka a dib nya ti dim naa paaya, o naa paaya, dɔɣi nyɛla suhuyini n-liligi zamba. Naa ba ni zooya pam chɛ yɛri naa suli, piri kɔbigu bi yɔri samli, ni alaasee o dali. Man ku tooi yɛli niŋ lala a bi lahi yɛla. N yɛli zooya ni yɛ dɔɣi zuɣu ka zuɣu dɔɣi zuɣu ka zuɣu dɔɣi zuɣu lala zuɣu ata Yakuba zuɣu aburu di niŋ yim aburu zuɣu masa maŋ di niŋ buyi man maŋ zuɣu abila di niŋ di tooi yɛli nim da ba zana sala paɣabila gurigurila zuɣu ka bi niŋ birabira daa ka ŋaɣi ni. N yɛn naai a salima zuɣu zuŋɔ waɣa ni puhigu ba doo shee na. Zuɣu la malila ba zuɣu ŋun ka biɛli. O yɛba daambila la n Bukari. Bukari maa n yɛn dɔɣi n dɔɣi daambila la n Yakubu. Yakubu maa n dɔɣi paɣaba Mariam. Paɣaba Mariam maa ka bi gbaagi n ti duɣu yiri. Ka o zaŋ o ti niŋ lala bilahi, ka o zaŋ o kpe o duu puuni m-baŋ ni a ni diri shɛli, m-baŋ ni a ni diri shɛli. N-dɛmdɛm zaŋ o nam pua nti yɛn nɔhi ni a dom niŋ lala bilahi zuu ŋɔ hal a sani ŋɔ. Di chɛmi ka n nya ni buɣila paɣa bia m-bala. Hal a sani a banim la zooya pam. Tibigi ŋun ti zooya ti ŋuni yɛn o ka ba. Alasan ni ba siɣila la a balima yooyi. Pahimi zuɣulana Asan suɣulo. Nyama laɣisibu n-niŋ ŋɔ naa banim zooya pam. Naa ban niŋ kpatiŋ la maŋmaŋ ʒiɛɣu bi ʒɛra ka gbaŋ damda, pɔhim bi ʒɛra ka gbaŋ damda, adizana pala ŋun dim kpukpali maŋa, o pala wubu vuri. Naa banim zooya pam. Naa ban niŋ sabuɣu ni Abukalijiya ka maligu kuɣusa paɣibiya ban zaŋ bɔ zuɣu ka bɛ nɔri wubiga paɣiba nyaɣila n-nyɛ ŋmariga n-tam muri jiyɛla ban bɔ ni niŋ naa shɛli bɛ yaa bɔ paɣa sambiya m-bo m-bo nya Bukali maa zuɣu o zuɣu daa nyɛla zaŋgba laa maŋmaŋ na ŋun ti tura daŋ tooni ka zaŋgba laa kani gbɛmɔɣu ni. Zaŋgba laa maŋmaŋ bia niŋmila suɣulo naa puuni. Tuɣila la n-dari. Bɛ zaa yɛbila man dari kɔbiɛri kuriga ban siɣi bɛ nyu bɔbili. Mɔkaliba yaa miri ka di mɔkpalli. Mɔkpalli yaa pa naara n-tabili o balibu. Yi zaa niŋmi suɣilo n-dari niŋ ya puuni. N yɛn niŋ ya m-pi suɣila la n-dari. Wai! Wa ba na n-dari jiriloli ni, jiriloli ni, jiriloli ni. Kɔbiɛri kuriga bɛ siɣi ba la bɛ nyu bɔbili. Di tu ni ti nya mobile money maa ka di dam. Mɔkali yiri ka di mɔkali mɔkali yaa pa naali n tabili o pisiɣila la n-dari ŋun bɔŋɔ ŋun yaba yaɣisiri ka yino ka tiɛm paai ka o zaŋ moto pali n-niŋ kusi ni zaŋ kara yili la. Aba, o yaɣila la, o yaɣila la. N dali ni ba siɣila la wɔɣila gariya. Tɔ. Ni chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ. Lahizibu lahizibu dini n-daa niŋ ŋɔ. Wuli puɣili nam la, wuli luɣili nam la la, zuɣu buru Naawuni ni yi mɔri ni. Wɔbanim zooya pam. O yɛn paai nyɛ gbanzali la samata di ku nani ka di nanda, di ku nani ni dɔɣi zuɣu buru Naawuni yɛli la ni soli je suli. A bɔri yɛla la n-daa yili, yi tuŋ yɛla tuŋ yini, yi hala n-wali taba. Yi zaa yaba Yakubu, Yakubu ni ti bɔbigu bia m-bala. Bɛ zaa din pum daa buri di ni wala n-dani. Bɛ nya daa nyɛla kɔrila m ma simaŋ, china dɔɣira di ku dɔŋ ŋun nini, di ku labi bia, soli din viɛla di pali laŋ so chɛndiba. Nyama lahizibu lahizibu n-niŋ ŋɔ. Wulimpuɣili namda la baalim. Yɔɣu ni suɣubiɛli baalim. Tiŋgbani ni saala la baalim. Zuŋɔ andunia kpalila Naa Bukali nuu ni. Naa bɔrila ŋun maandi naa bi bɔri ŋun saŋda. Ŋun maandi tiŋla la niŋmila suɣulo o niŋ a puuni. A banim galisiya pam ka a yaannim galisi. A ba ti daa daa sa nyiŋkpɛma ni guba chuɣili biligi ni Naawuni mi o yaara. Ŋun maari bɔndi o kom mɔri ka mɔla ka ti yɛn yi ka mɔla ŋun ka ŋmɛbu. Ŋun nyirigi daa kpe daa ni zaɣ so yi niŋ kalibu n-ka di ka di bundaamba daa yɛn yi ka saguli kuli o ko. Ka o dɔɣi niŋ lala bulaa ŋɔ. Di chaŋla wula ka yi nyari shɛm ŋɔ? An dan nyɛ ŋmarigu nɔɔ sabiri ni abukali bimbura waɣasama n naa zaa doo la bia ŋun yɔli ka bɔ tiŋ ni zaŋ naa ya zaa wuli ŋun bɔɣa Naawuni burchili n daa yɔli burchili maa zuɣu sunsuŋ la daa sani maa biba bia a ba ba yɛn kɔŋ taali a ba kan ti dali ka taali zuɣu dunia ka doo zuɣu sani la dama so yɛn ŋubiri waɣayo o ku ŋun gballi. Amaa chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? Guriguri a yɛli yɛla ku wum na a balima yooyi sapabila a balima yooyi a yɛmi guriguri sai pala Naawuni tum tuma sani yi ni nyɛ Naawuni ti naan ku tooi be Zuɣulan maŋmaŋ ti kpulli zuɣu naa bɛn niŋ ba gola n-yiri yɛla din bilisiri yuŋ di san neei biɛɣu. Ba gba yiri zuɣu a balima yooi zuɣu aburu. Zuɣu aburu Naawuni ni mali tiŋ ka a dɔni. Bɛtɛlaayi, Bɛtɛlaayi, alahichi kuli sabila Naawuni ni mali tiŋ ka a dɔni. A ba ti naani a zajimbila zuɣu bi zaa paɣa taba n yɛn ni ŋmammi mɔgu shɛli a bila ŋɔ o mi yɛba gushɛli a bukali mɔri ko zori n ku pan daɣari bukali n do gbambu lana adama jankuro ŋun miri gooni o ku yiɣisi nam laadubu gbambu adama ni o mabia gushɛli a ziblim Gampiri suŋ din viɛli yaa ni zuŋɔ a bila niriba ni maa bɛ zaa paai tabi zuŋɔ m ba dini yaa di damdi yiri yiri alasanlima siɣila la shini bali n ka tiŋ maagi buɣula paɣaba yaa shini bali n ka tiŋ maagi ban damdi n dɔŋɔ yaba di mɔni ni asibilim ko yɔyi ku lan kɔbiga saa bulli ni o bini Alasanlima siɣila la a balima yooi ŋmambala naazu a balima yooi nimmira la kubiri waligu nyɛ ban ni kum wa nabugla ti zaa zuɣuri saaya ni ŋmatiŋ nabugla la a balima yooi alasanlima zuɣu a siɣila niŋla la alasani a da zoya nim zoya zuɣuri n daa gari N so tooi lala alaasari kunkuna la n kɔbiga bi ku ŋmani da alaasari daa pun yɛn ti yuŋ tabi dali la gari la. Alaasari nima siɣila niŋ la suɣulo ni a puuni a da suɣulo mali nyɔri suli n daa ka binshaɣu. A ba daa niŋla a kuɣusi paɣabiya ka a mi ti niŋ zibili m ba nam ni yili paɣabiya buɣula kalo yaaŋa Naawuni yuli gari buɣuli kpiɔŋ ni salinim din mali karimbaani. Naa ban niŋ saŋ kuli naa Bukari ŋun jɛrigi zaa yɛli zaa yo zaa yɛli wa ka a ko niŋbu naa ti ka kɔbigu ŋmaa yuwa ka kɔbigu ŋmaa daa dini nyɛ dunia bulichinsi naa ban niŋ kpatiŋ la zibiri yɛm nim bala din laɣim bi dɔm naa ba kpatiŋ la Yakubu ŋun bi yuriba dindema dindema pali lɛbi duŋ n lan be nyuli ŋun puuni naa ban niŋ gbubi gba naa Bukari zamba na ʒi naa ka niri lan bo nya Naa ban ni gbubi kparo la Abulai wuni bi muŋ so zamba n zuɣu dunia. Naa banim zooya pam zuɣulan mukari nyɔvuli bini ka di ku ku yɛlisima ni kani ŋun daliya. M ba tiribiya di damdi yiri yiri gbuɣiri zuɣu yɛla ka yɛlibu. Alasanima siɣilana a ba nini ni bi yɛbi shɛli ka a ni nyɛli zuɣu dini n-niŋ ŋɔ. Andulanima niŋla suɣulo ni a puuni suɣulo mali nyoli sulinda ka binshɛɣu. A buri yili nabi bɔbgu siɣilana a bali ma yuɣi. Amaa di chaŋla wula ka n yɛli shɛm ŋɔ. Dambila Bukail paɣibi m-bala. Dambila Yaakubu yili paɣibi n-daa bala. A da suɣila mali nyɔri suli n-daa ka chɛli Bukail paɣibi shini m-bala. Taɣili ka ti bo soli kooi ti ʒii maa ka n lee bɔri ni n zaŋ puhigu zaŋ puhi birichinnim ban be katiŋ ni yoma zaa ka gbubi ti ʒii maa zuŋɔ dabisili ŋɔ. Suɣalu naa ʒi naya kuɣu ni m puhi a ni o deei o dapali maa kpaŋ o maŋ pam. Suɣalu naa ti puhira, Tuɣiri nam Gundaa naa ti puhira, Alhassan Aziz Naantɔŋ Saambi naa o sani 50 Ghana cedis ti paɣiya. Alhassan Aziz Naantɔŋ Saambi naa ti paɣiya. Naantɔŋ Warivina m bi nya m bi nya mobile money maa puuni a di a ti kala yiŋ ŋɔ amaa maa be luɣili kam domi o di o ti Naantɔŋ Naa Sule yɛla ka di mali yaa pam ka ti Naa Bapiri Vona Saaka yɛla ka di mali yaa pam. Mi bi nya mobile money Vona mini nachin kpiɔŋ nyɛla nyini Naantɔŋ Warivina di zuɣu ti mi yɛn kuula ʒii maa ti deei lahabali amaa lala niri maa na bi deei n na bi nya o satari maa ni Ibrahim Gagbuni Ibrahim Gagbuni ka o ʒi London tiŋgbani ni ni o yɛn ni so sani liɣiri n-di n-tina di mi na bi di di na bi kpɛna a yi wumda di na bi kpɛna di n-valiŋ domi ti ni yɛn bahila luŋ akɔnsi maa ka bɔri ni n zaŋ puhigu zaŋ puhi Dagbamba ban be nyɔŋ polo ŋɔ bɛ pam ti ni boli yu shɛŋa maa pam beni ka di nyɛla bani m-bala. Ti puhiri ba pam Dagbamba ban ʒi nyɔŋ polo maa. M ba wulana nyɔŋ, m ba wulana be nyɔŋ o yɛn ni o wum nyaɣisim pam ni ti puhi luŋ maa viɛnyɛla ti o. Bob be datuuyili ni o sani shiri anahi n-tɛha ti di pun boli li ti paɣiya birichiinsi m-bala man pun yɛn ye birichiinsi maa na beni di zuɣu ti puhiri chaɣ ti puhi vitiŋ sabaa naa Alhaji Maalam diri vitiŋ sabaa naa yili o ʒila Walke na kɔhinim chaamani m-bala ti puhira. Lamashɛɣu diɛma ni a yɛliya ni n deei n tahi lahabali ni ʒii maa yi naai ni o deei ni o deei a kpaŋ a maŋ ka a mini o nya taba ʒii maa yi naai Lamashɛɣu diɛma ni a ti paɣiya Amadu Moses Yahaya Amadu Moses Yahaya Koforidua. Mobile money maa n-tu ni di deei di kpɛri na amaa puhigu ŋɔ ŋuna deei ti wum taɣi ti wum puhigu maa n-taɣi di zuɣu ti deei ti paɣiya birichinnim ni ni niŋ birichinsi shɛm maa kahigibu maa ni tu ni di beni maa n-tɛha ni labina luŋ akonsi sani nti nya o ni yɛn zaŋ shɛli m-bahindi bee n-chɛbisi ti mini ti bihi ŋɔ sunsuuni ka naan yɛliya ti dagoniya maa ni yiɣisi shɛm mobile money ŋɔ puni domi yɛlli kam bɔrila kahigibu ka birichinnim baŋ ni dee yi ni labi biɛla biɛla shɛli maa na din paai luŋ akonsi yaba. din ka a yɛn zaŋ kooi ʒii maa. To, bari mo maka yila na yɛn nyɛla. To, gba ku yɛn puhila m banima. To. M banim ʒi Naya. To. M banim maa galisiya pam. To. Naya luɣ kpɛm kam nyɛla m ba. To. Ku tooi ni m bala n-kani, di zuɣu m bala n-kani. Man maŋmaŋa Naya luŋ kpɛm kam puhir o, ka puhiri nyiŋ dundɔŋ nima, m-puhiri m ma nima, m-puhiri m ba muni, m ba ni kpalim so m-bala. M ba ni kpalim so m-bala. M ba pirinim beni, m ba piri Asani beni, m ba piri Akashikuru beni, m ba piri Yakubunim beni, m ba Baasa Kuŋkɔŋ ni Naanim zaa bɛ zaa m banim m-bala. M biɛhinim lan beni, m biɛhinim maa bɛ shɛba be Nakpali, bɛ mi shɛba ʒi n-ti zuɣupaɣiba gba beni. Zuɣupaɣiba maa zaa Naawuni tim ti mini ba zaa naŋgban yini. M ma dɔɣiri n-nyɛ Tishiɣu ŋmanchɛri naa Kpakpaŋ Saamatu n-kɔhiri nyuya Abaabuula. M ma dɔɣiri m-bala. Naawuni tim ti nyiŋgoli ka chɛ ŋahinim beni. Ŋahinim maa bana n-nyɛ Raja, Misa Baba ni ŋahibu ni o diin bɛ booni so boli ŋmɛri n-daa nyɛ o. Raja bɛ zaa beni. Bɛ ni kpalim m manima. Naawuni ti ka ti biɛli ba chaŋ katiŋa. Ba Naawuni. Ti ba so ŋun kani maa mi Naawuni zaŋ o na m-bɔh o. Alahichi miɛŋ naa mi n-di ma Naawuni. Bɛ mini m ba, o mini m ba zaa kanila goli yiŋga ni. Goli yim ni goli yiŋga ni, ka m ba kanila chuɣu ni, ka o mi kani buɣim ni. Naawuni zaŋ bɛ zaa na m-bɔh o. Naawuni malim bɛ chiyaama. Di zuɣu bɛ chanimi ka ʒiri taba. Di ba Naawuni, Naawuni zaŋ ba na m-bɔh o. Naawuni laɣimmi ba mini malaika suma. Ti mi baantali maa mi ni yi yɛli shɛli ka di bi tuhi, lumbaŋdi bi do duri. Bɛ chɛli n-taali paŋ ma. N ni nyɛla ŋun bahinda. N pala ŋun mi bini maa, n na nyɛla bia. N yɛli shɛli ka di bi tuhi, di pa shɛli bɛ maŋmaŋa bɛn yɛli li ka di tuhi viɛnyɛliŋga ti ma, ka puhi Naa Gbewaa ni ka o tiŋgbani ni kam be, ka puhi Naa Gbewaa. M maŋmaŋa nachimba be Naya maa ka di nyɛla nachimba maa bana n-su ma, bɛ ni niŋdi ma ka n gba ni nyamda. Nachimba maa Naawuni dɔɣim ba daliri. N yi daa nyɛla maligu naa, n ku tooi tam o yɛla. Ŋun ti ma maligu naa yili guli. To amaa n di tam n di tam n tamla nyaŋ tuuni a yɛla. To amaa di mi bi galim. N puhiri o pam. Bɛ ni niŋ so ti ka beni ka tam yidaan toli ni a yɛla. Bawuna paɣa bia mi n-nyɛ o ŋun mi daa ku su nyaŋ na di zuɣu Naawuni ʒini ŋɔ Naawuni chɛ ka ti biɛli bi zaa chaŋ katiŋa. Ma a pun timdi sandaani di yi zani ka a bi tooi deei m boli so yuli. Bɛ di je soli. Fa maa di kpɛrimi ka kanna. To. Yila ti ku gbaai so to di gbaai lala niri maa. Kamani so ni ya ni lɔŋ ŋɔ din yaɣi coins. To. Di zuɣu. Man paɣa yi duma ni maa nyaŋ ma mi. Lala. Air condition maa. Oh. Maasim maa luri la zuɣu. Na ʒini ʒini ŋɔ yili. Lala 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 lala. To yɛn zanila birichinnim zaani ka puha pam. So so tila ti ti lahabali na ni o di Ti na bi di n di yuya ni n nyɛ lala liɣiri maa pɔi ka naan yiɣisi ŋɔ ba mani maa mi din fo di ku mirim minti pihita m-bala ka di yi mi yɛli ni yi sayini binshɛli niŋ din na di ka taali shɛli. Birichinnima ti tooi nyɛ liɣiri paai 1300 1300 Ghana cedis 1300 maa million pia ni ata m-bala million pia ni ata m-bala 1300 ma birichinsi m-bala di zuɣu puhim birichinima Ba Naawuni ba Naawuni ban yihi maa Naawuni chɛ ka di yɛn labina garili Amin bɛ zuɣu ka ti niŋdi maa Naawuni chɛ ka ti gba biɛri ba chaŋ katiŋa. Baambili mi ŋuna n na nyɛla ŋun bahinda bɛ yɛm ni mi mi. Zuɣu n gba suhurila n luŋ kpamba ka suhuri buchinim maa n ku tabi ti shɛm maa bi tabi n-ti. N ku tooi n-ti ba kani. Ti ba maa ni ku kani maa ti gba mi gba mini n tuzo m-beni. N tuzo maa o yuli fu shɛli amaa m bi ʒi o na. Amaa Naawuni niŋ ti ka A mi ŋun yɛn yi ni gɔhiri tab maa yɛli so lan guli deebu dali. Din daa ka n daa kuna ti yɛri a yɛtɔɣa ka niriba mi lan diɛmdi mi. Ka n yɛli ba, Luŋ ŋɔ maa yuli n-yi o zuɣu sɔŋ ma n ti ʒi o da kpe dahin shɛli. Di zuɣu n ni bɔri shɛli nyɛla maa mini ni ti yili ŋɔ Yɛlizoli lan su li. Ma di zuɣu ka m boli o ba yuli maa. Ihin, to di zuɣu, di zuɣu labimi yɛlizoli maa ka ti ti zaŋ li ka ti ka ti lee suhi yaa nayili, ti lee suhi soli yaa nayili ka zaŋ yɛlizoli maa m bahindi di pala biɛɣuni bi sani ti ma gbaŋ ni di lahi kana tuma ni m mi na bɔri n tuma di zuɣu ti kuli n yɛlizoli ka zaŋ li bahindi. M ba tilibiya ti dabili yili yili. To. Zuliŋ ni ŋmariga a bali ma yooi. To. Suɣumlo tɔbu yaba a bali ma yooi. To. Gbɛwa yaba a bali ma yooi zulandi zuŋɔ zulandi kpalimu nuuni zuŋɔ naɣilɔɣu kpalimu nuuni zuŋɔ gahinyin kpalimu nuuni zuŋɔ kuɣusi paɣabi danta ŋmɛrili paɣabiya o ma yaba naa gariba ŋuma ŋuma yɛligu di ni kari sara paɣa ŋun bi dɔɣira o yɛn zoola n-niŋ ni nakpaa zaa kum binnarili ŋun shiri di doli buri viɛnyɛla naa gariba bia sabirigu zuɣu maa mi Bilimbilim kɔndu so n-nyɛ bia kpiri wari ka buɣinda kuwa ma kpi ma puunda buɣilana n ka di muri yiɣibu yiɣibu naa gariba bia sabuɣu naa zibilim zɔri naa ku maa puuni naa gariba bia sabuɣu la naa laɣisi yɛlim fantam bia nɔdimli ni niŋ saha yuŋ kɔbu duli buni ka wuntaŋ nyini ka di deei nasara naa gariba bia ti doli a dawuri a bolimi ni ti deei n mi ku yɛn n je ti kuri kuu dari ŋun kabiri yɛn o yɛm di zooya ŋun bi kabiri yɛn o yɛm di zooya naa gariba bia N dɔɣi sabuɣulana m ba diribiya di damdi m mam nyɛla a kuɣusi paɣibiya. O ba yɛm niŋ ni a zaɣili to paɣibi damdi yili ŋɔ. Amaa di chaŋla wula ka yɛli o ba yɛm ni a zaɣili koŋkoba yɛligu. Zaɣili maa daa nyɛla a to paɣibi damdi yili ŋɔ. Di chaŋ wula ka yɛli to paɣibi n-daa bala. Ni tɔŋ ti kpa bili shɛli daa beni ka ti booni li Kanikaa. Nimaani ka Dagbanduu daa ti o yɛn mali buni pam ka diri kaɣilim. O ni nyɛ Silimbɔba naa bini ka o fandi. N nyɛ wɛmba naa bini ka o fandi, n nyɛ nyaŋkpalilan bini ka o fandi, ka toli Dagban dabba ka bɛ ti yaai noli n yɛn ni yaai. Ti bi zaŋ toli Dagban doo ŋun taɣi naa lilo yili ŋun naa ti zaa wuliwuliwuli ka chani n-gbaai toli Dagban doo n-taɣi naa lilo yili na nti yɛli naa lilo ŋun toli Dagban doo ŋɔ ŋuni n-jɛrigi n-fari ti buna n-dira ka ti bi mi ti yɛn niŋ shɛm ka naa lilo yɛli ni bɛ zaŋ o zaŋ ʒiri wari taɣi ma ni ka bɛ zaŋ toli Dagban doo zaŋ ʒiri wari taɣi ma ni. Ka Naa Luro yɛli ni bɛ kuli ma Naa Alisumba da ka o yɛn gba toli Dagbandoo zuɣu. Wemba naanima, Silimbɔba naanima, Nyankpalilaannima ka bɛ guri dindali biɛɣuni. Di bi niŋ dabisa anahi ata dali, alaamichi biɛɣu ku neei ka alaamichi biɛɣu neei. Alisumba biɛɣu ni nyɛ din naai shɛli, Wemba naanima, Silimbɔba naanima ka bɛ laɣisi chiŋ ma n-tabi na. N-ti nya ni a dɔya a yili, ka a yabi ni a loro, nabihi ŋun dabili n-ku baŋ nini, ni taribu ŋun dabili n-ku baŋ ni naɣiro tuma ni, ka ni a loro ti yɛn yina n-zaŋ kpari piɛlli n-ŋmabi o buɣ ni, n-zaŋ zipil ʒee n-ŋmabi o buɣ ni n-yina ti ʒini. N yɛn ni bɛ lɔrigi n-tali n Dagbandoo na, ka bɛ lɔrigi tali n Dagbandoo na, ŋun yɛli ba ni bɛ zaŋ tali n Dagbandoo n-ʒiri zuŋ sunsuuni, ka bɛ zaŋ tali n Dagbandoo n-zaŋ ʒiri zuŋ sunsuuni, ŋun yɛn ni bɛ zaŋ bɛ kparigu zaŋ yɛli tali n Dagbandoo. Ka bɛ zaŋ kparigu zaŋ yɛli toli Dagondoo, n-zaŋ zipil ʒee zaŋ pili toli Dagondoo, ka o yaa ni o yɛli Wimba Naa nima, N daa kana ti, n daa kana Naa Dawaya zuɣu, n daa kana Dimbabu Naa zuŋɔ, a dini Dimbabu Naa yili zuŋɔ, a nya nyɛkpalilaamba nini di ma a shiri kani, n nya Wimba Naa bɛ nini di ma a shiri kani, n nya Silimbaba Naa bɛ nini di ma a shiri kani, ka toli nima ka bɛ yaa ni o yɛli ni yaayi zuŋɔ ti ni naaya zaa wuliwuliwuliwuli. Naa ŋɔ daa bi dirila nam ka di be shɛm ŋɔ. O ni ti diri nam ŋɔ ti ni naai wuliwuliwuliwuli ka bɛ wurim dindali n-kuli yiŋ dindali ka di niŋ daba ayi ka yɔɣu tɔbu zani ka bɛ chaŋ yɔɣu tɔbu. Bɛ bi teei dimba bɛ naa yɛla n-ti tuhi tɔbu zaa wuliwuli n-di tɔbu buna. Zanduu naa n-ti teei dimba bɛ naa yɛla n-gbaagi o naɣilabila n-kɔrigi n-yihi bia n-kpaai n-gbaai bia tim ni o chaŋ ti boli dimbabu naa na, ka o chaŋ ti boli dimbabu naa na, ka dimbabu naa kana ŋun yɛl o, A ni daa deegi a kparigu la din na n-shɛli la, ka yɔɣu tɔla n-di tɔbu zani, tinim bi yɛla, ka chaŋ ti tuhi tɔbu maa n-di tɔbu buna. A bia n-kpaai m-bɔŋɔ ka m mali tira. Dindali maa ka dimbabu naa yaa ni o yɛn ni yaa ye. Ni o shiri nyɛla o ba daalali, n-nyɛla o ma daalali, o paɣa mali pua, o ti yɛn paai yiŋa, o paɣa maa ni dɔɣi paɣa ka vaai yiɣisi n-gbaai kundi, n-gbaai kundi nti paai yiŋ na, o ti yɛn ʒini zɔŋ ni ka kpalim bi kpalim bunahi. Ka bɛ yina ti yɛli dimam naa, A paɣa maa dɔɣi paɣa ŋun yɛn m-bo n-faai paɣa, ŋun yɛn m-bo n-faai paɣa, ŋun yɛn m-bo n-faai paɣa, ka vaai yiɣisi. N chaŋ Naa Yulo yili nti yɛli Naa Yulo n taai paɣa, ka Naa Yulo bi bɔɣi paɣa maa yuli ka pun chɛ ka bɛ puhiri paɣa zuɣu. Ŋun yɛli Naa Yulo a lu pɔri ni ka gbaai Naa Yulo n-di pɔri dindali. Din daa maa dɔɣiri ka naa lura yɛli ni di mab naa, ka m paɣa maa yuli booni Bumo, ŋun yaa paɣa maa ka yuli, a paɣa maa yuli booni ŋun nyɛ wee n-lan be tɔbu ni. Zandu naa din zaa sa be tɔbu ni nyɛ wee kaman ti nyɛ wee n-lan be tɔbu ni. Sirim baba naa din zaa bi zaa be tɔbu ni nyɛ wee kaman ti nyɛ wee n-lan be tɔbu ni. Ka di niŋ daba ayi ka ŋun nyɛ wee niŋ bi sariŋga, ka bɛ gbaai ŋun nyɛ wee n-ti naa luro, ka o baŋ naa ni diri shɛli, m-baŋ naa ni nyuri shɛli, n-jɛm jiŋ zaŋ o nam pua nti yɛn dɔɣi dɔɣi naa zaɣiri. Din chɛmi ka ti yɛli tɔ paɣa bee n-daa bala. Na zaŋliya dɔɣi dɔɣi tibu naa n-niŋ o. Naa nima daa bi paai yɛli zoli o suhu asibaani. A na tɔra pini n-garitala, talla ni n-ni baŋ na n-lan nyini ka dɔɣi yɛli zoli la n-nakuruga. Din pa teei bi niŋ shɛli din nyɛ shɛli ku niŋ shɛli. Kpukpaam ni je shɛli, nakuruga niŋla dina. Chɛkɔɣu ni je shɛli, nakuruga niŋla dina. Na zaŋliya dɔɣiya n-dɔɣi yɛli zoli la ni muro ni sani saha pii wubigu ka buwa gali kɔbiga o siɣila m-bala ka o ti paɣi bia waɣili dɔyi wum ni o tabi yɛla. Taali, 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 ti ni ku o ʒii maa kpɛŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Dawaabihi ni o yaansi saha m-bala, amaa zuŋɔ dabisili maa nyɛla dabisi shɛli ti ni zaŋ taɣi ʒii maa biɛla ka di yi di ko ka chɛ ti ni yi pun ʒiini shɛm. Ti jɛmla nam, ti tibigila nam, Ti tibigila Dagbaŋ Dawaabihi ni o yaansi zaha zaa talivishin zuɣu. Ti mini Alhaji Abukar Balɔɣu Dapali luŋa kɔnsi n-ʒini maa. Sɔŋ ma a be luɣili kam ka ti puhi o viɛnyɛla naya ha ka o yi maa na. Birichin mi kpaŋ bɛ maŋa bɛ yooi chaaji maa zuɣu miliyon 45 maa ti paɣiya ka yɛri birichinnim ni yi zuɣu ka birichin maa yooi station ŋɔ maa di zuɣu tabiya sɔŋ ti ka ti tibigi Dagbaŋ ka duhi Dagbaŋ viɛnyɛla. M bi ŋmaai ŋɔ Mukaddas n shɛli tima maa chaɣ n-ti birichinim lahibali din tooi niŋ ka so nya li ka bɔri di kpe. To di zuɣu Mukaddas ʒi saŋa ni pali daa ŋɔ zuɣu. A yi sirigi Wades Canteen n-chani saŋa ni, a yi ti miriti a yaɣa Afa Muktada Bayiŋ bela o ʒi nudirigu polo. A mi yila saŋa ni polo duri ni a yɛn paali o sani nuzaa ka naan paagi Afa Muktada Bayiŋa. To ŋun be katiŋ ka bɔri binŋma mahali n-ŋɔ maa, o ni she n-zaŋ talima loori ni na ka a mi yo liɣiri maa niŋ o mobile money puni. Mukadas namba nyɛla 0245845779. Ni lahi boli li 0245845779. Ti puhiri Mukadas viɛnyɛla ka yɛli ni ti puhiri ti cameraman ŋɔ Abdulmumin ka ti mi o kpa kahili Alaru Jabiru n-ti pahi ti ʒii ŋɔ assistant producer ŋuni n-nyɛ Honourable Bigaŋ ka kpe MCR maa ti puhi Sumaila viɛnyɛla m-puhi Francis ka puhi DJ Bat bɛ zaa ŋɔ mali nuu timbu ti ʒii maa ni. Yuli m-bɔni Alasan Yushau Jahanfo a mi ni ti yɛn yiɣisi ŋɔ ti bɔrila binliŋ zaŋ pili kuriga maa ti ku yɛla zuŋɔ dali ti yɛn zaŋ a ka ti ʒini nayili shɛli sambani ni shee Naawuni yi paai ti zuŋɔ dali Alasan Yushau Jahanfo m-bɔŋɔ Naawuni ni ti biɛɣu. Ka tiŋ maa zaa bɛn ni tooi paai li di zaa paai li di. To di mi ni nyɛ shɛm, yaa naa mi mini ban tooi niŋdi lala bɛ ni nyɛ kaman Miɛŋlana, Savelugunaa, Karinaa, Gushɛnaa, Yɛlizolilana, bɛn nim maa ni alizumma. To dolima ʒii ŋɔ puni na, tandali kam yuun kurigi a ni miri ka a chaŋ shɛli, zaŋmi a zaɣa ti zaa television. Ka ti wuhi a ŋɔ maa zaasa yɛtɔɣ shɛli din be di ni. Di chaŋ wula ka man yɛn zaŋ ti gbaai gbaza naa Samata bia Wariwupaɣ bia man Kano kuli noli din viɛla.